di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran surtido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one off. Kwe. Multi X lucky tres. Kwe. Mini mega cu mega plus. Kwe. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo desk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo desk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos website officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Un, dos y un, dos, tres y. Lanta mente trempan, gani dale un huevo den pan. Ta na unda nos ta bai, ta na Wendy's nos ta ban. Paso ta huevo di bera, nada fake. Paso ta huevo di bera, super fresh. Tur dia di shete pa djesun, Wendy's breakfast number un. Loken ku e baconator, lok ku e croissant. Lanta mente bon trempan, bon trempan. Desayuno ta na Wendy's nos ta ban. Paso ta huevo di bera, nada fake. Paso ta huevo di bera, super fresh. Obvio, ta Wendy's. E foyeto nobo di Kooyman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dealnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooyman mas serka di bo òf shop online na kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos a dia shete, lucky seven awe. Awe ta dia shete di Januari. Na wak bon, so mi sa di mi kalenda mi ta brua. Shete, si, shete januari. Na bisa mi si ta dia shete awe. O mi sa mi ta a mi ta kwak dia pa mi ta igual. Ke men a mi no tin diferensia pasobra mi sa ku mi tin ku drumi, mi sa ku mi tin ku lanta, mi sa ku mi tin ku kome. Pa mi te dia Dios bisa mi te aki bo a yega. Ke men pa mi si ta djaranson, si ta kiko tur dia mi tin ku traha, ke men esei no ta problema. Pero laga nos ranka sali i ban kome un ratu. Ta ora di kome. Kome si bo tin ku kome. Esei ta importante. Ante ora i Gloria ta warda bo. Gloria ta pendiente pa bo na e momentonan aki, pasobra na Olive Garden nan ta warda bo. Manera bo drenta Gloria asina aki, bo ta bai na bo man drechi, kana bai un tiki mas patras, bo ta haña Olive Garden ta warda bo. I si bo kana stret, bo ta drenta PF Chang. Bo kita rechts i nan mes bo ta haña Starbucks. I e mes, ei den e mesun plenchi ei, ya, bo ta haya Lettuce Eat, Pizza Pizza, ice cream. Lugarnan dushi. I pa e muchanan, den e mesun plenchi ei, bo ta haya tambe Stay and Play. I si bo ke mira pelicula, Roll Trap ta hiba bo. Roll Trap ta hiba bo ariba. I si bo tin miedu di Roll Trap, tin lift tambe ku ta hiba bo te ariba pa bo bai mira bo pelicula. Esei ta na Gloria, un lugar pa bishita, un lugar pa pasa ratonan dushi. Tambe Taco Bell t'ei. Taco Bell ta warda bo. Si, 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 Taco Bell ta warda bo. Pasobra awor aki nan tin Taconomicos. Taconomicos ta e taco, e campaña nobo. Come bon, paga menos cu Taco Bell. Taconomicos, esei t'e. Pa menos cu seis florin bo ta haya bo double stacked taco, 5,75, bo ta haya double decker taco pa 5,25 y asina tin un cantidad mas e e nacho e e con e metro be e buffy nacho griller ta bay pa 4,25. Hermano, kico mas bo ke? Nan ta warda bo. Bay bishita Taco Bell, un dje Taco Bell nan awo ki come dushi. Ritz, Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz ta keda L.G. Smith Boulevard, Dakota y na Bubali. Ey, cuminda cayente wor aki. Special traha pa bo saborea na bon prijs. Y bo mesa di mainta, bo desayuno ta warda bo. E super no ta con di papia mes. E esun cu bo ta pone den bo paporashi. Ha? Den, den e con. Bo ta lembe. Masha dushi mes, e coi ta baha. Esey ta na Ritz bo ta haye. Urataka Center tin special tambe. Kore yega na Urataka Center, bin buska bo special. I nan tin chicken wings, nan tin pizza tambe, bokke di serbes bon friu. Tur esei tin pa bo na Urataka Center. Figo! Ey, Figo ta na Dakota, nan ta habri. Abo tin gana di kome pasta, bo mes por krea bo mes un pasta. Bo pizza tambe ta warda bo na Figo. Tambe, mi kere akorda bo ku na Figo nan ta habri te ku oranan di anochi. Terras Bar and Café ta habri sinkor. Bo ta haya bo kuminda sabroso. Dal bo drinks y un ambiente masha dushi mes cu un servicio tremendo p'e comunidad di Aruba. Red Fish ta keda Red Fish ta keda riba Sasaki, Orange Plaza. Bo tin gani como un calco tremendo, un calco crioyo. Ha, wel bay nan. Bo tin gani saborea un poco cabaron cu batata cu coleslaw, un glas di biña. Hermano, bay Red Fish, quality seafood restaurant. Nan ta warda bo ke pisca hente. Nan ta warda bo tambe, no solamente ke pisca hente, pero tambe nan tin filet di pisca, mochi di pisca. 280 6666. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Den Lifeng Supermarket e ta situa. Anto kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. E pueblo kontento. Awe mi a pasa nan, mi a topa ku Jenny. Jenny kontento ta sirbi e hendenan ku e kuminda sabroso ku Aroneis tin. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Esei ta Wendy's, Wendy's, sí. Shit toren ta habri ku desayuno tambe. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta warda bo na momentonan aki pa bo bin kome den nan dining room. Awe djaranson nan ta habri. Bin bishita nos un rato. Yama pidi si bo ke pa hiba. 582 49 50, esei ta e number di telefon. Tambe mi ke recorda bo ariba The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Cuminda masha dushi mes. Wak e platonan aki, tremendo cu aki ta. Nan tin salmon, nan tin tambe e pan bati asao keshi, nan tin escargot, nan tin mussels, nan tin batata machica, arroz, batata, loke cu bo ke, pisca, cora, hente. Yega na The Grand Fish cu ta warda ariba bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta ei tur kaminda. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. E sop, e wrap i e salada ta warda bo. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano. Bo pasa e retondanan despues di Santana na bo man drechi, bo ta haña Café Marilí. Marina Pirata. Marina Pirata tambe ta ei pa bo. Marina Pirata ta habri seis or awe tardi. Mi ta invita bo pa bo pasa come na Marina Pirata. Ariba e pir rondona di pisca nan ta warda riba bo. Oxygen Cocktail Lounge, si, Oxygen Cocktail Lounge tin su special tambe pa bo. E special ta warda bo na Oxygen Cocktail Lounge. Awo na Wayaca, bin come dushi. Kentucky Fried Chicken, finger licking good, si. Tambe ta ei pa bo e Kentucky Fried Chicken, KFC, ta warda riba bo y KFC bo ta haye na San Nicolas, na Santa Cruz, na Playa, na Palm Beach, drive thru y restaurant. Bin come Kentucky, galiña sabroso cu nan tin pa bo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Loto di dia, 70 mil florin bo por gana invertiendo dos florin. Loto 5, 160 mil eldo awe i kuater florin bo ta hinka bo tin chèns di gana. Mini Mega Plus, 560 mil florin. Ku shete florin bo por gan'é. Tambe hunga bo wega di katochi, Lucky Tree. Dal bo multi extra riba dje i multipliká e premionan. Hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí, bo ta hung'é. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Anto einan ta kaminda ku bo tin tur size di shirt, tur kolor di shirt, kantidat ku bo ke i nos ta print loke ku bo ke ariba bo shirt na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House, e ta keda na Piedra Plat. Eden Garden, Piedra Plat. Bo tin gana di come un cuminda cayente un merdia traha nechi nechi pa bo? Bay Eden Garden. Bo ta den Piedra Plat den e área Paradera. Drop in awoki na Eden Garden. Bin wak con dushi e cuminda ta. Bin saborea bo cuminda. Y e koffie di mes tey. Fo'i mainta desayuno. Nos tin un sala priva tambe pa bo por un celebracion chikito, un comemento. Nos tin nan pa bo. Hardcore Fitness Center, Sinku ora di mardugá nan ta habri pa abo bin hasi ehercicio y tene bo curpa den condicion. Sinku ora di mardugá pa dies or di anochi. Bingo Aruba pronto ta bek p'e pueblo di Aruba. Keda pendiente pa Bingo Aruba cu ta tin hopi hende feliz den aña binti 25. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. Ta nos serbes nacional. Tapa Cora. Serbes Balashi, Tapa Cora. E serbes mas gusta. E serbes mas bebi pa local y turista. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles, si. Sabornan nobo ta riba merkado. Bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega den supermerkado kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota. Freskis ta p'e pushi. Dog chow ta p'e kachó. Puppy chow tambe. Laga bo kachó biba bon ku Purina. Prolift, forklifter i pallet jack. Nos tine. Sí, nobo nobo, electric, gas, gasolin. Awel, bo ta haya nos na nos showroom ku ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger nos ta hasié pa bo, pa bo saka bo permiso. Tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo suku i tur kos. Esei ta Laboratorio Familiar. Tèstnan di sushi tambe pa prevení malesanan di tripa. Aruba. Molen ta e lugar di ambiente. Molen tin hopi ambiente tur dia, te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pasa Molen i disfrutá di e ambiente ku nan tin pa bo. Foodfed i Birkenstock Foodfed i Birkenstock tambe ta ei pa bo ku e sandalianan konfortabel pa bo pia. Stock nobo a yega na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. Backstage Salon ta kaminda bo por hasi bo manicure i bo pedicure. Nan ta warda bo. Pasa serka nos. La Moderna ta e pakus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Bisti bon. Bisti pañanan di kalidat. Hòmber i muhé. Adulto i mucha. Sapato pa mucha tambe tin i sapato pa adulto. Pasa un rato serka Benchi Pik. Laga e yuda bo atendé ku bo nèchi i huntu ku su personal ora bo ke bisti pañanan di kalidat. Island Finance, bo mester un préstamo pa bo habri aña bon i hasi bo soño bira realidat? Awèl, bai busk'é na Island Finance ku ta warda ariba bo. Do It Center i tambe Super Do It Center ta warda riba bo. Esei ta Do It Center i Super Do It Center. Bo mester material pa karpinteria? Bo mester tambe betonmolen, garetia, Bo mester di haladó, shòbel, pik, nos tin tur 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 kos pa bo na Do It Center i Super Do It Center. Material pa instalashon di koriente. Na Super Do It Center nos tin un supermarket, nos tin nos mes un bakery. Nos ta prepará pan fresko pa bo, bolo etc. Nos tin beleg fresko, nos tin fruta, berdura, karni. Pasa un ratu na unda? Na Super Do It Center. I ora bo drenta, na bo man drechi tin un sekshon di paña tambe. Wing Tun Home Center ta ei pa bo. Wing Tun, Wing Tun, Wing Tun, sí, Wing Tun tin muebles. Wing Tun tin tur loke ta kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa kamber. Nos tin e barnan, bo sa, e top di e mesanan di quartz stone, marmer òf granit. Depende ki style bo kier. Yama nos o pasa cerca nos un rato. Nos tin layaway plan. Bo por paga poco a poco. Nos no ta cobra interes, shon. Nos tin tur size di cama. Tur tipo di mesa cu stoel pa pone den sala of comedor. Bin un rato, bishita nos. Corda cu nos tin tur tipo di weya, tur tipo di tayo, bestek. Nos tin tambe cortina pa baño, cortina pa cas, tur loke bo mester pa pone pa bo cama, bo deken, bo bo laken, tur cos nos tin pa bo cusinchi. Tur esey bo ta haya na Wintun cu ta warda riba bo. Cool Squad na San Nicolas ta keda. Airco nobo bo ke? Awel, Cool with Aux. Aux ta e marca di momento. 599 heldu bo ta haya bo airco caba. Nos tin e Boreal tambe, marcanan masha popular mes. Esey ta di Cool Squad na San Nicolas. Candle oil, mihó azeta, bòter kòrá, tapa pretu. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. Usa azeta di candle oil tur momento. Bequi Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di katochi, dos, tres, kuater sifra. Esei ta Bequi Lottery, Bequi Lottery. Sorteo di diario Super Four. Ecotec, ta ei pa bo. E bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. E bakinan residensial, bakinan Comercial ta di Ecotec. Autocar ta warda riba bo pasobra Autocar tin e autonan Changan, nan tin diferente marca di auto, Dongfeng tambe nan tin pa bo, autonan sedan, autonan cu ta cuminsa hasta na 28 mil, 29 mil florin, autonan electrico espacioso grandi, SUV pagabel awendia. Tur esey ta na Autocar bo ta haye. Pasa bishita nos awe y nos ta warda bo pa financia bo auto. Campeon Self Service ta warda bo. Campeon Self Service, si. Campeon tin pisca. Kampion tin piská kòrá di plato, fresko fresko, moli moli, kla pa hasa, skamá i habrí, kla pa hasa. Esei ta na Kampion bo ta hay'é. P'esei bai Kampion bai buska bo piská awe. Kampion ta warda riba bo. Mulato na mochi! Mulato! Sí, mulato! Nan tin pa bo tambe. Mulato, nan tin filet di piská tambe, filete, filete, nada na di weso. Asina ta pasa un rato. I si bo yo pika temperá tei, e pan dushi tei. Pasa kampion un rato. Nan ta warda bo te ku tresor. Smart System Security, alarma, kamera di seguridat ta seka nos bo ta haye. Nos tin patruya na riba kaya. Nos tin mas unidat di patruya ku kualke warda di polis. Paso nos ta ei pa garantisa bo seguridat meskos ku polis. Ke men, nos ta ei pa aktua na momento ku algu sosode, nos ta yega mesora pa bo ta sigur i trankil na bo kas òf den bo negoshi. Nos instalá alarma, kámara i tambe smoke detector. OxyPlus OxyPlus ta e pildo mágiko ku ta rèk bo bida ku un par di aña laga bo sinti bon, biba bon, sin komplikashon. Bo ta haya esaki pa kontrolá bo suku, bo kolesteròl, bo preshon. Bebe OxyPlus, biba bon, biba sin dolor, rèk bo bida. Esei ta ku OxyPlus na Botika Santa Cruz bo ta kumpr'é. Anto bo tin chèks di gana un flat screen TV tambe. Kooiman! Ey! Bo mester material di konstrukshon? Bo ta bezig ku bo kas? Awèl, arma bo kas paden i pafó ku Kooiman. Kooiman tin tur e material ku abo tin mester. Bo mester di stulnan pa pone den veranda, stul pa pone den den hardin, bo mester di diferente otro kos mas, chèk e folder. Bai buska e folder di Kooiman, I si bo ta kabando ku bo kas, anto nèt plaka kaba, nos ta finansiá bo material tambe pa bo kaba ku bo kas i bo drenta den bo hogar i biba bon. Esei ta na Kooiman. Bai seka nan, nan ta warda bo. Restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Esei ta Surfside Beach Bar, pabou di kurá di airport. Tambe bo por haya nan aki na playa. Ke pasa ku tin lunch i dinner? Café de Plaza ku for pan tin bo desayuno pa bo. I si bo bai den e area di hotel, Sopranos ta warda bo, Salt and Pepper ta warda bo. Tambe bo por haya, si bo ta desea, bo por haya e Fishes and More. Tango y Hadicurari cu Mumba cu tin desayuno, lunch, dinner y ambiente. Esey ta restauranta di Wine and Dine. Airtec na Playa 583 9944 bo ta yama y nan ta bin trece e airco pa bo. Bo ta paga swipe of cash ora cu e airco yega. Anto mi idea prices ta bon pasobra nan ta na bo prijs special ariba bo airco nobo na Airtec. Bai si kanan Curi Straat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool. Apex ta keda na Barcadera, abo mester di cement pa bo trabou di construction, bo mester di bloki, paver, santo, klinkers, nos tin nan pa bo na Apex ku ta keda na Barcadera. Post Aruba NV kier a anuncia cu nan servicio corporativo pa bo compania ta continua. Trabou di courier y bode hinke den man di Post Aruba NV cu un servicio corporativo pa bo compania. Blossoms Restaurant ta e restaurant caminda bo por sinta trankil den un ambiente di hacemento di aña of cualkier ocasion special. N'e mesa di tempeñaki cu ami ta namora Di e mesa aki ora ta kushina bo dilanti. I nan ta entertain bo tambe. Mi kier rekorda bo tambe ku e nan mes, nan tin mesanan tambe ku e Chinese menu ku nan ta kushina i trese pa bo na bo mesa den e dining room. Esei ta Blossoms ku ta habrí. Yama nan 586 3388. Dinner nan ta warda bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, Yama un seisinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na un seisinku di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, 741 4810 Ta e number di telefon. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z ku ta warda ariba bo awe. Pa asina nan drecha bo dak, kita dak, pone dak y trabou di construction tambe nan por yuda bo cu nele. Bijbouw, renobacion, lanta muraya, basha vloer, tur esey nan ta haci pa bo. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisa pa rosa tereno, basha edificio abou, transporta bo container. Tuma contacto cu nos libremente pasobra tur loke ta trabounan pisa nos por handle nan pa bo sin problema. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Ordeners, pen, potlood, envelops, nit machine, papel pa print, diferente tamaño, bin cartolina, nos tin tur pa bo aya na Office Systems den Frankrijkstraat cu un personal atento y cariñoso pa atende cada cliente cu yega cerca nan. Corda nos tin e mobilario tambe, e stoel di sit on this, cu ta e stoel cu ta cuida bo lomba trahando oranan largo. Y tambe e desknan adjustable, caminda bo por traha para of sinta, bo ta adjust e desk aki. Nagico, Si bo sigura bo vehiculo na Nagico, bo tin hopi beneficio. Paso nos tin road service cu ta yuda bo si bay un flat tire any time di dia, marduga, den dia, merdia, nos no ta worry. Nos ta ey pa bo. Tambe si bo ta envolvi den un accidente nos ta yega mesora pa sostene bo. Tambe nos ta sigura bo propiedad, nos ta sigura seguro di entiero, seguro di bida, seguro di biahe, tur esey Nagico por haci pa bo y nos ta den un campaña grandi di Carnival Scratch, Unwrap, Instant Prizes y gana den grandi premionan. Si bo tin un polisa, bay riba Facebook page di Nagico, hinca bo polisa, anto dale roulette p'e para riba e premionan pa bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Abo mester kopa laba auto, bo mester wiper, bo mester tapa di wiel, bo mester di tapijt etc. CarQuest ta warda riba bo. Nan ta warda riba bo pa asina asina bo bo haya tur loke bo mester pa service auto. Nan tin bateria, nan tin taira, tur kos tin pa bo na CarQuest ku ta keda na Piedra Plat. Fast Ticket tin branch packages 24/7 pariba di Wendy's Boulevard einan e oficina ta. Bo ta drenta y bo ta haya servicio di bende bo ticket pa bo bay unda cu bo kier rond mundo. Bisa ca nos y nos ta busca e miho prijs pa bo. Nos ta atende bo manera mester ta. Eco Gas tin e boter di gas chikito, tanki flip nan tin un post y na San Nicolas patras di ex planta di refresco Tambe nan tin otro post mas di Ecogas pa asina abo haya servicio cu abo merece. Y campeon cu tin e mulato pa bo, e mulato nan tin pa bo filete pisca, nan tin brazi, dorao, e mahi mahi, mochi di tuna, filete pisca, e mulato, etcetera, etcetera. Y e pisca cora di plato, fresco fresco. Fresco fresco. Pa bo bai busca di bo. Bai busca bo pisca cora di plato. Aruba laga nos ranca sali cu algun informacion pasobra e prome informe ta di algun rato pasa, un mei ora pasa. Nos reporteronan riba caya, nos amigunan reportero a activa mesora na San Nicolas pa un candela feroz. Un candela cu a laga un famia, otro famia sin dak ariba nan cabes. Sin dak ariba nan cabes. Esaki tabata den e area di Springfield, den Bernardstraat. Einan e candela tuma lugar y nos amigunan di Cuerpo di Bombero a mobilisa y yega cu nan prome unidad pa asina cuminsa combati e candela. Y den e caso aki nan a cuminsa mesora den accion y e candela ya e momento ey ta tin e cas den su gara total. Ey den tin un famia ta biba, danki Dios famia logra sali, ma comprende cu tin baby tambe, tin hendenan grandi, tin adultonan, pues e ta un situacion basta, basta fastioso. E caminda e cas a bay perdi completamente. Kinan bo mira con bomberonan a bay den accion y nan a pidi refuerzo tambe mesora y cual refuerzo a sali for di playa pa bay duna un man aya na San Nicolas. Esaki ta den Bernardstraat riba e caya poco pabou segun mi di Springfield Supermarket na San Nicolas. Asina ta cu bomberonan a copra. Manera cu bo mira e candela aki, e vlamnan aki, Prácticamente nada mas a resta pa e lugar aki wordo habita atrobe. Un cas ta bay perdi den e area di Village na San Nicolas. Un rato pasa un otro famia ta pèrdè nan kas awe ariba un djaranson e promé siman di 20 26. Di otro banda, djamars tabata un dia pisá tambe, ayera, pa famia Solonier na Paradera. Esaki tabata na vigilia, kaminda un famia a pèrdè ful su kas. Un famia pèrdè ful su kas ku e pertenensianan ku nan tabata tin. I nos tin vida ayera si, no? Segun mi nos tin e vida na ayera dje kandela. Un rato ei, esaki tabata ayera, e kas aki na Vigilia, e ta keda na Paradera i famia Solognier ta biba na e kas aki. Nan a pèrdè tur nan pertenensianan den e kandela ku a kaba ku tur loke nan tabata tin den nan ogar. Bomberonan a yega, a bai den akshon i esaki ta imágennan tambe ku nos reporteronan riba kaya, nos pueblo, Nos pueblo ta ku bintikuater ora bintikuater shete. Imágennan a drenta. Meskos imágennan di San Nicolas tambe. Ta nos reportero riba kaya ku ta pendiente, nan ta grab'é, nan ta mand'é mesora pa nos pasobra tin biaha nan ta ei promé ku nos i nan ta kòrda riba nos mesora i ta aktivá nan telefon. Meskos ku esaki ta unu ku nos a haya un ratu pasá for di nos reportero riba kaya. Nos e pueblo riba kaya ku ta mandando informashon pa nos i tambe esun di Paradera ayera kaminda tambe un famia Sonognier a pèrdè tur loke nan tabata tin i nan mester di yudansa Aruba. Nos ta tei na nan kas, nos a bishita e famia i nos a kombersá ku nan. Nos koleganan a kombersá ku e famia ku a duna un siguiente deklarashon. Nos ta pendiente, nos ta pendiente pa haya e e relato, e declaracion di familia Solognier cu a perde nan cas ayera na vigilia cu ta keda na Paradera. Nos coleganan ta preparando e e co pa nos trece pa e comunidad di Aruba pa bo mes scucha nan tambe kico ta loke a sucede cu nan a perde y tambe nan tin un cuenta di banco cu abo tambe por yuda pa haya pa nan haya tur loke pa nan por Hayo yudansa finansiero of otro konan pa nan bin bek ariba pia. Adelante. Usuario di 24 ora dot com nos ta exactamente na Vigia Paradera 33, caminda un famia worde sorprendi pa un candela. Feroz ku a bai ku tur kos. Nos ta un famia ku a sorprendé nan mes den un insidente dramátiko, nos por yam'é hopi lamentabel. Esaki ta motibu ku nos ta aserká nan i laga nos kombersá ku nan kiko ta e sentimentu di kiko a pasa pasobra awe. Ta un dia hopi duro pa e famia aki. Alrededor di nuebe ora i mei di awe mainta e accidente ki a pasa. Boso a perde? Practicamente manera bo por wak nos a perde casi tur cos ki den nan, practicamente tur cos. Anto p'esei mi ta pidi comunidad si nos por haya un man, mi ta bisa un yuda otro, p'esei mi ta pidi si por por tuma contacto cu mi na mi cel. Whatsapp mi 567 4997 567 4997 Anto tambe si un hende ke hasi donashon por hasié na Shamila Solonier. E bank account ta 561 644 00 561 644 00 E ta CMB. Mi lo apresia esei sigur sigur. Mi ta bisa un man yuda otro. Mi ta bisa nos por haña un donashon, kombustibel, ya si paña ta posibel tambe ta tambe ta wèlkòm. Kiko ku bin ta wèlkòm sigur sigur. Bo tin hende ta kooperando ku bo kaba? Si si mi ta mi ta hañando apoyo di basta hende si esei ta sigur danki nan bisiñanan mes por ehèmpel tur bisiña mi famia ke men sigur sigur pero kada kada si pueblo por yuda mi tambe ta sigur sigur. Ya, mi ta bisa mi meubelsnan sigur sigur. Ya, kama no ta sirbi mas, kashi. Tur loke ta paden den un kas ya. Ni un airco no a sobrevivi, ni un televishon, nada. Si e dak no ta ei mas. Praktikamente mi a keda sin dak, mi ta bisa. Boso tin lugar si pa keda? Pa e nochi sigur sigur nos tin famianan, anto ya, despues nos tin ku sigui wak. Mi ta bisa si mi por haya ayudo, nos tin pa e nochi sigur sigur. Famia di kuantu persona? Di kuater persona. Bo por yama nan òf manda nan un WhatsApp na 567 49 97. 567 49 97. Nos ta konta ku bo apoyo. A raporta pa bo boso amigo servidor Eduardo Elorbe, tras di kamara nos amigo Isaac Amicial. Nos ta e promé den notisia. Un situacion hopi lamentabel. Um, ta algo tin bia nos tin ku bai pensa di nobo. Mi sa ku e kombersashon ku hopi hende no ta gust'é i no ta hasi nos popular, pero tur fin di aña nos ta bin ku klapchi, despues nos ta haña nos ku kasnan ta kima. Kada aña atrobe nos ta lamentá, kada aña atrobe tin víktima, kada aña atrobe muchanan ta pèrdè dede, pèrdè man, Kasnan, famianan ta kibra i despues nos ta lubidá. Pero ban laga e momento den e dia aki pa nos analisá kiko nos ke hasi, kon nos ke hasié mihó, kon nos por prevení. Mira kon, ya ta di dos, a kon nos a habri aña aki. Mira kon nos aña habri. Nos tin kasonan di asesinato, suisidio trae otro, tres morto den tráfiko, dos famia kaba ku no sa a pèrdè nan kas. Famia Solonier, n'e momentunan aki Kevin Valderrama ta bayendo San Nicolas pa papia ku e famia ku tambe a pèrdè kas un ratu pasá. Spi ta mustra bo lenga di kandela grandi a dominá un kas, segun mi di pa kolmo un kas di palo ke mester bai lihé. Kuminda pa kandela. Ta kuminda pa kandela, kuater persona den e kaso di famia Solonier ta keda kuater persona desampará, pèrdè tur kos. I awe tambe e kaso di e kandela na San Nicolas, asta tin baby ta biba den e kas. No tin daño personal, danki Dios, pero tin daño finansiero, daño material grandi i hopi bia e daño di mas grandi, e daño emoshonal. E hecho ku ta pèrdè bo kas ta hasi hopi doló. Nan ta bisa mi ku mama di tatu kuando biba den e kas San Nicolas. Mama di tatu kuando nan ta bisa? Nos por tuma contacto cu Tatu, si mi tin su numero cu sa nos mira kico ta pasando, pero un situacion um, hopi doloroso pa cual eh, eh, nos a haba un aña cu um, yen di, di, di sucesonan pisa y, y, y cu ta haci dolor. Uh, ayer den ora di anochi mi tin contacto cu Mayra van der Linde. Mayra ta un amiga di mi te bi school, di MAVO. I e ta mama di e mucha hòmber ku dia promé di yanüari, aña nobo, mainta bai na trabou, mucha hòmber ta riba su riba su bròmer, ta traha na Surfside Beach Bar. Ta riba su bròmer bai na trabou, un shofùr burachi, nashonalidat haitiano, dal den e mucha hòmber ki mand'é laira, mucha hòmber ta resultá gravemente heridá. Ku ambulans a transport'é pa hospital, dòkternan na Aruba no por hasi nada p'e. Nan ta pone riba un air ambulans mand'é urgente Medellin, Colombia, kaminda ku ayera riba dia seis spesialistanan na Colombia no por hasi nada mas ku amputá su pia. Un chòmber di diesocho aña, bibando den flor di su hubentut, apenas kuminsando su bida di adulto. I trahadó. Trahadó. Ta un ta Promé di januari pa e trabou. Pa e trabou, riba paranda ta. Pa e su trabou, pe por cumpli, dale cu auto, e riba brommer, awor ta sin pia. Cambia bida di henter e famia. Pasobra ora cu ki pasa, nos tin cu lubida e daño cu ta bin cune, no? E na weyanan, tata, mama, ruman, pareha, tur ta sufri mes hopi cu e mucha homber ki awor cu ta riba cama na Hospital na Medellin pa asina recupera pa colmo nan a amputa un pia y dokternan no por cera e operacion paso den e operacion pa colmo a bin complicacion pa cual el a haya un infeccion y nan no por cera operacion y e situacion ta di preocupacion pa e famia. Nos a desea e señor van e muchacho aki van der Linden tur cos bon spera cu e por recupera pronto. Nos lo tin contacto si tur cos ta bon mas aki rato cu cu famia van der Linden tambe cu ta na Medellin meimei di un situacion hopi hopi doloroso p'e famia. Diferente famia a habri aña binti 26 cu mal noticia. Nos tin e dos personanan ku fayesé dilanti kasino. Ayera a sirkulá diferente video mira ku ta kuater persona a pasa kaya, dos pareha a krusa kaya i. A alcansa dos, dos a scapa. Um, por a mira cu toch velocitat ta keda un rol. Um, e, e ta hasi hopi dolor. Pe famia a keda atras un dolor inmenso. Um, shock den comunidad. Um, mas hopi WhatsApp mes, mas hopi hende ta yama, puntra, kiko. Um, y, y, y ban mira kiko ta pasa awor na ambos banda. Awe mainta ta drenta informacion di un otro caso di un mucha homber di apenas 17 aña. Mucha homber menor di edad, coriendo auto tambe, probablemente cu velocidad halto, a perde control su so, dal auto, resulta gravemente herida. Awe mainta el a fayece na hospital. Dolor inmenso atrobe pa famia, mama cu papa, welo, wela. Niun hende no ke habri aña ku notisia ku m'a pèrdè mi yu, pèrdè mi nieto, pèrdè mi ruman, etsetera. Ke men einan ya kaba nos a papia di tres famia ku a habri aña den doló grandi pa motibu di pèrdida di tres ser kerí den tráfiko. Pa kolmo tur tres ta prosedente di Repúblika Dominikana. I bo tin e kasonan di, bo hasi un kaso di asesinato, suisidio, Mas kasonan di suisidio ku nos ta skuchando, ta un palabra ku nos no ke ni usa, pasobra manera bo sa, manera bo tin un kaso e un ta yama e otro, yama e otro, nos no ta duna riba bintikuater ora en todo kaso bo no ta bai mira un notisia di e tiponan aki, pasobra nos no ta promove e e echo, pero tampoko nos no por keda sin bisa nada hasi manera e no a sosodé, e ta sosodiendo. Kiko esaki ta bisa nos? Kiko nos mester puntra nos mes? Tin retonan di salud mental, tin hendenan ta bibando bao hopi stress, problema den famia, problema emocional, social, amoroso. Kiko lo ta? I ta pa caso di suicidio. Pa caso di morto, si bo mira aña pasa, Aruba conta cu dies morto den trafico, aña pasa, binti 25. I e aña aki Den shete dia di tempu, shete dia apenas nos ta awe, ya kaba nos ta konta tres kaso di morto den trafiko. Bo ta mira na aña 2016 tin dies, 2017 dos kaso, 2018 tin dies kaso, 2019 ocho kaso, na aña 2020 seis kaso di morto den trafiko, 2021 shete, na aña 2022 el a subi te na diestres. 20 23 ocho 20 24 13 y aña pasa tin ocho pa bisa wori 10 ma ma equivoca ocho caso di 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 mort si mi ta wak riba e lista aki tin ocho pero mi si mira um, con e tin ka den otro um, y e aña aki nos ta na tres si bo mira e otro lista bo ta mira ku aña pasa di e casonan di morto den tráfiko. Kuater kaso ta pa motibu di outo alkansá peaton. Peaton. Ke men si bo tin ocho kaso aña pasá, mitá di nan ta un shofèr iresponsabel ku no a respetá un peaton, un persona na pia i alkans'é. Mi ta mira kinan 22 di mei, seis ora i diesinku di atardi, a alkansá un pealton na altura di Watergate. den De La Sallestraat. Eliseo Berospi Opayuk, Op, Opayacu, nací na Peru, di 85 aña di edad a perde su bida. E prome morto di peaton. 8 di juni 2025, dioso di 20 di merdia, un accidente pisa Today Supermarket na Curacabay. Michael Gerard Hector, nací 3 di december di 1972, un hende homber, a perde su bida. Auto alcans'é. 21 di november, nuebe ora y diesinco di mainta, na altura di e caminda principal di retorno di Pos Chiquito bay abou, auto alcansa Raimundo Alfonso Colman, 66 aña di edad. Y e ultimo, prome di december 2025, luna pasa, of algun, algun siman pasa, eh, esaki a sucede den un pe, a alcansa un peaton den Pastoor Hendrikstraat na San Nicolas. Merdia, e victima Vincent Antonio Rohan, 77 aña di edad, un Rubiano. Ke men, ta motibo pa nos pensa un rato kiko ta pasa. Ex minister Rocco Chong riba papel a bisa di a inverti seishent mil florin den un. Shete shen, shete shen mil. Shete shen mil florin den. asunto di tráfiko. Di tráfiko. Ruman, ami mira unda e plaka bai. Por Dios, Patrick, ku tur respèt pa tur hende, ami no sa unda e plaka bai. Niun hende no mira. I te ainda mi no tene dòlars bisa mi ta bai investig'é. Señor Difícil, check unda e presupuesto di shete shen mil a bai pa tráfiko. Unda Rocco invertié. Paso, kifo e situashon den tráfiko ta birando pió. Kifo e ta birando pió. Pero awoki nos por kulpa Rocco Chong mas, no? Rocco Chong a bai. Awoki ta Arthur Dowers. Ke men awoki, señor ministro, e bala ta den bo kurá. Abo tin ku bin ku medidanan pa mira kon nos ta bay hasi asuntu aki di tráfiko. Kon nos nos por hasi nos tráfiko mas sigur. Kon nos por promové mas kontrol den tráfiko. Polisnan motorisá mas aktivo. Kontrolnan mas blò op straat. Mas tur kaminda polis kontrolando tráfiko, alkohòl den tráfiko, velosidat haltu den tráfiko. E ta konan importante ku nos tin ku atendé. Paso bo no mester ta eksperto pa bo realisá ku den un siman di tempu, den shete dia, Aruba ta pèrdè tres siudadano pa motibu di tráfiko insigur. Tres! Mi ke bisa bo kuantu ta a resultá heridá, kuantu a pèrdè, ata un a pèrdè pia na Medellin, etsetera. E ta, e ta, e ta, e ta duna nos un sentido hopi un, un, así, full e siman aki ta habri hopi lamentabel, paso ti, ta manera un pia pisá tin riba nos isla. Accidente, matamento, suicidio. E ta, e ta hasi hopi doló. Ke men, um, ta momento pa pa tene accion, pa mira kico ti pasa y con nos ta bay sali for di e locual cu a bin ta sosodiendo aki e ultimo dianan, ultimo ora. Eventualmente mester cuminsa ban mas trankilo den trafico y y baha baha velocidad pasobra asina aki nos ta nos ta bayendo robes. Ta bon pa bisa yori cu e accidente por ehempel di morto di awe a sucede djamars, dus for di ayera pues a mainta e accidente sucede riba Green Corridor na altura di Seri Teishi, un auto marca Toyota modelo Yaris color blauw numera A seis nuebe kuater shete dos a bolter y e chauffeur resulta gravemente herida. Ta bon pa menciona cu e no dal den niun auto no, of niun auto no dal den dje. Su so cu su so riba Green Corridor a perde control, velocidad halto, y a bay bolter. Lamentablemente awe djeranson pa ocho ora y 35 di mainta e chauffeur hoben Ronald Heredia Heredia, naci dia 30 di april 2008, 17 aña di edad, naci na Republica Dominicana, a fayesé. Esaki ta bira di tres aksidente fatal den tráfiko pa aña binti binti seis. Polis ta supliká komunidat pa ban trankilo den tráfiko, ban mantené un tráfiko sigur pa un i tur. E imágennan aki ta mustra bo un mucha hòmber yòn atrobe den flor di su bentut. Eigenlijk e no mag stuur. Bo diesshete aña bon di rijbewijs ke men a komand'é e tata no ta na Aruba, ta biniendo Aruba awoki for Santo Domingo. E lo a fia e auto di e tata y bolter e auto kibra e total loss. Probablemente dor cu e no tin rijbewijs seguro no ta bay cubrie. Y bo ta hinca e tata den problema, mama cu tur famia den dolor, abo a perde bo bida tragicamente apenas den e prome siman di aña. Asina nos a habri e e aña aki. Den e otro caso, manera a bisa bo wori e caso di e mucha homber na Medellin, Colombia, cu a pera pia. E auto cu a alcansa e mucha homber riba brommer ta un chofer burachi procedente di Haiti sin sin rijbewijs y sin seguro. Ke men, awo ate famia pega na Medellin cu diferente gasto adicional. Pasobra, berdad, AZV ta paga er ambulans, AZV ta paga pa e mama bai kuné, bo ta haña voucher pa bo kome, pero manera bo sa ta bin otro gastonan. Tata tambe tin ku bai, mester paga taxi, mester kiko, hotel, tòrto ku bolbe, remedi aki, remedi aya. Inkanan den un gasto in inesperá, kaminda ku abo no ta ni sigurá. Ke men, mucha hòmber pèrdè su bròmer, pèrdè tur ko. Normalmente seguro lo por cubri diferente otro co door cu ta e ta e victima, pero den e caso aki e homber no tin seguro. Y na Aruba na aña binti binti seis ainda nos no tin un fondo. pa kasonan asina. Hopi bia seguro nan a papia di dje, ministernan a papia di dje, politikonan a bai, politikonan a bin, ainda nos no tin un fondo pa si Speed and Drive ta sigurá. Anto un auto bin dal den dje, e auto no ta sigurá pa e fondo i kubrié i e fondo ta bai tras di e esun ku no tin ku no tin seguro. Pero Speed no ta sali víktima. Pero nos no tin e fondo ainda. Nos ta papia di dje. Fe tempo m'a tene den prensa 35 aña pasá m'a skucha storia aki. Te awe en ta reglá. I esaki ta un kritika pa tur politiko di tur koló, berde, geel, bruin, kòrá. Nos mester regl'é. Pero ki ta pasa na Aruba? Awe nos ta papi'é, mañan nos ta rekord'é i otro mañan nos ta lubid'é. Nos ta papia riba dje mas. Tur kos a pasa. Ah no, komt goed. Pero ta kono ku nos tin ku drecha. E tin bia nos ta rabia ku hulandes, makamba, kinan ke kolonisá, makamba ke manda, pero at least kopia e kosnan bon di Hulanda no. Hulanda tin tur kos nechi reglá. Awor ban regla nos kosnan no. Ban regla nos kosnan nechi pa nos tin un fondo ku por pasa hende i mas kontrol. Pero ki ta pasa na Aruba no tin kontrol pasobra polis no tin kaminda di wara outo. Anto dor ku no tin kaminda di wara outo nan ta kontrolá. Ke men polis sa ku tin masha hopi outo koriendo sin seguro, pero no tin un kaminda pa warda e outo ni. Na ke di pone pariba di mester sende bai dor. Pasobra ku mi nan no regla ke gai RSA ta kiko na RSA si. Na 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 Dakota kinan. Na Marlboro Ballpark. Marlboro Ballpark, pero mi tin nada mas. Pero kita nan. Bo no tin seguro, bo auto no por ta riba karetera. Nos ta sera ei den, te dia bo hañ'é. I si pasa mas ku un luna bo no bin busk'é, nos ta kohe auto bend'é tambe. Asina mester bai. Pasobra awor ken ku ta ta kumpra un auto right hand drive, bent'é riba kaya un di seguro, niun e ta wòri. Pais di banana. A bin 364 auto siman pasá Aruba den barko. 364 auto. Nobo. Bon, tre, mi, laga mi korigí. 364 auto a yega Aruba den barko di auto. 155 ta right hand drive. Kasi mitá di autonan nobo. Ke men Aruba tin un rèkòrt aña pasá den benta di outo, pero e no ta reflehá den e kompanianan ku ta bende outo nobo. Hopi hende ta bin ku outo djafó. Hopi biaha e outo djafó ni seguro ta hasi moeilijk pa sigurá nan. I den e kaso aki bo ta haña ku e hende ta keda sin sigur'é. Pasobra kumpra e outo dos 3000 dòler barata, ah sigur'é. Pasobra 2000 dòler mi dal e kibra mi pèrdè muchu kos tòg. Un outo di shen mil florin mi a pèrdè tur kos. E pensamentu ei tin. Ta p'esei mester tin mihó kontrol. Ki mishi outo na ki subi kaya sin tin number pagá, sin tin seguro pagá? Un porsentahe haltu di outo ku ta koriendo rònt no ta sigurá. Koi ta levensgevaarlijk. Mira ki ta pasando. Mira, den e kaso di e aksident mortal dilanti kasino, e outo ta sigurá, su papelnan ta na òrdu. Pero den e di tres morto den tráfiko, e no por ta sigurá un chòmber di diesshete aña. Den e kaso di mucha hòmber pèrdè pia, e meneer chauffeur no ta sigurá, e no tin ni rijbewijs. Pero e ta birando normal na Aruba. Normal. I Rocochon ku e 700.000 florin hinka den un kampaña ku ta su so mir'é. I ku ta papia ta mas pa kampaña di su elekshon. Ah, dat duidelijk toch. Dat ta fondo pa mi mes toch. Mustra mi unda bo a gast'é. Mustra e pueblo kon bo a baha e sifra di aksidente, kon bo a baha e sifra di outo alkansá peaton, kon bo a baha e sifra di hende ku ta stuur outo burachi, kon bo a baha muchanan menor di edat ku ta stuur outo. Mustra mi Rokochon. Tremendo trabou bo hasi komo ministro di hustisia, pero Rokochon ta out. Fin di mart Rokochon ta ema. No bisa mi dòwes a para tur koe entre KPA ku RSI. April, mei, juni, juli, augustus, september, oktober, november, december, januari. Minister Dowers bo tin dies luna na mando. Pasobra fin di mart Rocochon ta out. Nos por critica Rocochon loke e no a haci den su tempo y investigue kiko el a haci cu e 700 mil cu el a hinca den campaña di trafico. Esei nos investiga, claro. Pero e ultimo dies luna no ta Rocochon, ta Arthur Dowers. Ke men minister Dowers nos ke mira accion. Ta si bo ta conoci pa ta un homber di pone accion. Awor mi sa si bo tin tempo pa atende trafico paso. Ayera lider a anuncia cu ta bin campaña pa lider nobo di avp na september, cu ta aki ocho luna, y mi sa si Rocco, si Arthur Dowers lo ta un di e candidatonan cu lo ke bay pa lider. Mi no sa. Aki ta, aki ta tur cos ta brigi. Bo tin, bo tin, bo tin diferente opcion. Pero nos mester un hende ora cu tin pone atencion na e situacion aki di desgracia y trafico inseguro riba nos isla. Nos ta por acerca hendenan conoci, experiencia, manera un Wilfred Hart. Homber hopi aña na cabes y den departamento di trafico. Ricardo Muller, mi bisiña, Juliana Straat, represent. Ta hendenan cu tin hopi experiencia den trafico. Por duna bo idea. Ta bisa idea paso nan ta pensionado pero bon bon nan tino cu por yuda gobierno den un comision kico tur por asisti un plan nacional. No e shete shen mil florin cu a den placa den campaña pero bin cu conan practico, eficiente pa tin un miho control den trafico y sigura cu nos ta baha e tension cu tin awor den comunidad pa cu trafico insigur, perdida di bida, perdida di hende, perdida di hoben y hende cu ta keda mancaron pa via di trafico insigur. Ke men ban spera cu mi ta sigur cu nos nos conociendo Arthur Dowers, un homber cu ta pone accion, ke men nos ta convenci cu ta bay haci algo. Pero bo tin cu haci lihé. Pasobra den shete dia nos a perde tres hende caba. Cu e trend cu nos ta bayendo aki, nos ta keda sin ciudadano si nos no pone accion. Si si Ramon Arnhem no percura pa tin mas control policial, anto yori dweilen met de kraan open. Mester bin miho control, mas accion, paso ami ta corda cu nos a habri un aña asina aki den shete dia. Tanto cos a pasa. Un trae otro. Un trae, a mi me llama Speed, mi dice, hermano, ¿qué está pasando aquí, hermano? Paso mi ta sintá den un reunión awe, sintá den reunión, mañana mi ta manda accidente con morto, accidente con hende pera pia, cas na candela, un familia completo, un rato pasá ta keda desampará sin nada. Ke men, Algo nos tin ku hasi. Segun mi e sensiamentu di kas òf sensiamentu di Aruba fin di aña aki no bai bon. Òf nos ta usa un sensia bieu. Segun mi nos ta usa un sensia bieu. E sensia un bai bon. Paso òf nos ta bin ku un sensia barata òf algo. Pasobra normal bo ta sensia e isla anto nos ta kambia suerte. Òf e suerte ta bira mihó. Pero den e kaso aki e sensia no a bai bon pasobra nos a habi un koki ku Aña habi nos pisá i nos a spera ku por bin un kambio lihé den e parti aki pasobra e ta kousando i e ta hasi doló. Ban wak akinan. Sa idea di komunidat ta bisa den pasado ta tin programa na televishon di polis, seguridat den tráfiko. Ta programanan ku no ta eksistí mas. Awor programa di televishon tambe bira ouderwets, pero mester bin ku un kampaña di konsientisashon si, por ta riba social media etcetera. P'esei mi ta bisa bo nòmbernan manera Wilfred Hart, Ricardo Muller, tin mas ku a traha hopi aña ku tráfiko. Tur kende hòmber ki tras ta biba ki tras aki? Meester Loefstok. Tambe a traha hopi aña den departamento di tráfiko. Spesialista di tráfiko. Tene ku bo duna bo un man. E nan bo bisa bo, bo sa kiko? Bai links, bai rechts kinan, tal tal kaminda di eksperiencia ta kamindanan peligroso, tal kaminda por ta mester falta iluminashon, tal kaminda mester tin kontrol. Pasobra bo no por pone un polis na kada skina, no ban gaña nos mes. E problema no ta nesesariamente polis, e problema ta outomobilistanan iresponsabel. Esei ta e problema. No ta problema di polis. Pero komunidat ta verwagt di e defensornan di lei, esunnan ku nos ta duna outoridat pa por tene i mantené órden públiko, ku si bo ta mira un outo pasa bula asina aki, bo tin ku par'é, bo tin ku kontrol'é. Awor, no semper aksidente ta pasa mardugá. A bisa bo aña pasá kuater morto den tráfiko di peaton, e promé ta seis ora i diesinku di atardi, e di dos ta diesdos ora i binti di mèrdia, e di tres ta nuebe ora i diesinku di mainta, i e di kuater, último, promé di desèmber, ta den oranan di mèrdia. Ke men no ban pensa, ah no no, mester tin control anochi, mardugá, pasobra hende ta burachi mardugá. Hende ta burachi mainta kaba, Pero, pero, merdia kaba. Tur e konan aki tin un, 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 esei mi ta biaha. Tengo pa kombersá ku señor Muller tempo ya ku e tabata e tabata hefe di tráfiko i e tabata ripití koki shen biaha i mi no ta lubidá koki mas i nan tabata bisa kada biaha tambe ku mas duru bo kore mas chèns bo tin ku e por bira un aksidente ku herido i asta ku konsekuensia fatal. Manera bo por a mira, ta tin aksidente kaminda outo a dal hende, tur kos ta tur kos ta velosidat haltu. Bo por mira tambe, por ehèmpel, akinan tambe korementu bo influensia di alkohòl i ku velosidat haltu tambe la dal e gai ku bròmer promé di yanüari i ku konsekuensia ku awor el a pèrdè su pia. Bo tin esun ariba Green Corredor, e mucha hòmber diesshete aña, e sin rijbewijs, na stuur di outo, ta baha, ta ta pèrdè kontrol, bòlter, outo a sak'é i awe el a muri na hospital. Ke men, i bo mira e outo ku el a keda, si bo ta kore, si bo tabata kore normal e koki lo no pasa. Pero pa bo auto keda asina aki, e ta bisa bo tur kos ku bo ta ta kore hopi, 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 hopi duru. Te men, tur aksidentenan fatal, tur aksidentenan ku hopi daño, etsetera, e tin di aber, e tin di aber ku velosidat haltu. E tin di aber ku velosidat haltu. Pues, einan bo por, bo por Conclui cu e velocidad halto y mane Patrick a splica e no tin ora. Di bia bo ta bisa un accident fatal marduga paso e personanan tabata cansa, bebi, nan a causa un desgracia. Pero awor ke bo ta wak accidentenan ta tuma lugar den dia cla. Den dia cla auto dal hende, den dia cla trempan auto dal hende, den mainta trempan un persona ta dal un guy riba brommer cu awe e ta na Medellin ta lucha pa su vida y a perde un pia. Ke men ta situashonnan fastioso ku ta pone bo pensa ku no tin ora. Ke men e kontrol no mester tuma lugá solamente anochi pasobra nos ta kere ku hendenan ta bo influensia di alkohòl. E mester tuma lugá tambe den dia pa kontrolá velosidat. I nos amigunan di tim motorisá, mi sa ku nan tin hopi trabou pa hasi, nan tin transpòrt pa hasi, nan tin ku hasi diferente tarea, nan tin diferente tarea, pero mi ta kere tambe e parti di velosidat ku mi nan tin nan gòn, nan por para diferente kaminda stratégiko i kisas duna multa. I loke ta poko fastioso tambe ta ku mi a ripará ku e parti di seguro etsetera ya kaba polis no ta ni sali mas. Tempo ya si bo tin seguro polis ta bin y ora bo tin cu hay un multa y nan ta kita bo auto ora bo ta vivido accidente etcetera etcetera. Awor para mira cu nan no ta bin pa atende cu problema di seguro, nan no ta bin pa atende tur loke nan por bin segun mi ta pa chofernan cu ta bay influencia y accidente cu herido. Esey ta e unico dos conan segun ami cu polis ta sali p'e, esta polis di trafico. Voor de rest, nan tin tur cos den man di companianan di seguro mes pa handle nan asuntonan, si bo no tin seguro etcetera y nan no tin caminda pone auto. Bo mes por ripara cuanto auto accidenta y con nan ta keda benta cant di caminda. Nos maneho ta total loss. Mi ta comprende, nos tin hopi auto y nos no tin caminda pa pone autonan accidenta, nos no tin caminda pa pone autonan cu no tin papel, documentonan cu no ta na ordo, ta hopi auto ta core sin seguro riba caya, yen di hende ta keda cu nan auto destrui despues di accidente, nan ta gana, pero nan auto ta keda destrui pasobra si nan mes no tin placa pa dreche of nan no tin all risk, Nan ta den problema pasobra esun otro ku a kousa aksidente su seguro no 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 ta e no tin seguro. I si e ta bebí su seguro tampoko ta kubri. Tur e I sin kosnan di rebois tampoko. Tampoko. Pero awor tur ora ta daño material, daño personal. Ate mucho homber drumí na Medellín awor sin pia. E mester ayuda pasobra ki rato SVB ta sakefe e seguro esei por traha, ken ta bai kri'é? Ken ta bai yud'é? Ken ta bay paga pa e por mobilisa den su casa awo? Si bo no tin seguro. Obi ta comprende Speed, prome cu nos tempo den añanan ochenta, probablemente prome cu Staats Aparte, Aruba ta tin un waarborgfonds. E locual cu nos papia di dje aki, Aruba ta tene. Waarborgfonds, caminda cu si Speed ta sigura, Patrick a dal den Speed y Patrick no ta sigura, e waarborgfonds ta cubri Speed. Nan ta kubri ami, ta kubri Speed komo benadeelde partij i nan ta bai mi tras pa kobra mi. Como mi por porta mi por pagu'é, porta mi por pagu'é, Eigenlijk, pero nan por kore mi eigenlijk, tras si. eigenlijk si ta bon asina mester ta. Seguronan mester kubrié anto nan mester bai tras di nan klientenan pa nan paga nan. Si Si por bo, si bo influencia. ta sigurá. Ja. Pero si nunka bo yega por di seguro, seguro di paga pa bo. Pero e seguronan huntu mester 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 a krea un waarborgfonds. Nan no a kre'é. Punto nan pa gana plaka, esei si. Pero un politico kite den añanan ochenta. Mi ta bezig ta check un hende ku sa mihó ku mi, ku sa mas, ken a kite. Pero fe aña ochenta pa awe nunka un sèn preto a wòrdu depositá den e fondo ei. Ke men fe aña ochenta pa awe, mañana ta bay selebrá kuarenta aña Staats Aparte. Eh, kuarenta aña Aruba pará riba su mes, Aruba pais outónomo, kiko, leu mai Kòrsou, leu mai Hulanda. Nos a pone un sèn den e waarborgfonds. Awor esei ta nada, Patrick. Esei ta tempu ku ta tin djes, djesdos, diestres mil outo. Awor ta e plaka awor ke ku como e? Waarborgfonds. Fonds, fonds. Fonds, ok. Ruman, ami no sa kon bo lo bo hasi pa kubri tur e gastunan di tur e hendenan ku ta keda víktima di e situashon ku ni ku ni day away no ta kubri pa tur e outo ku ta kap nan taira pa motibu di buraku riba kaminda. Saka bo som. Einan nos ta awe. Einan nos ta awe ku e situashonnan fastioso kaminda No tin kaminda pa pone outo ku ta kuòrdu ku ta kibra. No tin kaminda ku pa pone outonan sin seguro, aksidentá, etsetera. Aksident a sosodé, outo a keda simannan largu kant di kaminda. Mi ke men, nan a kuminsá ku un un RSI na di kurá di ko, nan a ta tin yen outo tambe ku ta den beslag di polis, etsetera. Nan a bai bende nan na vindishi, despues aparentemente mi no sa, mi tin bai puntra, nan ta bisa mi ku e hendenan haya sorpresa inesperá. Pasobra ora ku nan a paga por ta pa bet doshen, treshen florin òf mil florin riba un outo òf un bròmer, nan a bisa despues nan ta bin su tras ku e debe di tur e tempu ku e ta habrí. Ku e plachi number, ku kiko, e hendenan nunka wòrdu notifiká dje koi. Asina mi ta tende, ke men ami no sa si ta bèrdat e koi ta. Ku hendenan a keda pegá pasobra nan a bin ku debenan èkstra ku tin ariba e vehíkulo. Si ta bèrdat mi no sa, pero asina nan ta bisa mi. Pero mi tin cu bay find out e coy, anto e ora no bal la pena mas pa bo bay cumpra auto na fin di, pasobra si bo ta bin cu e tur e debe atrasa di e auto of di e bromber. Luen ke men e no ta perde placa, abo ta perde. Nan ta pone e debe riba e riba e vehiculo, no riba e hende. Ke men spita Andrade ta doño di e auto, el a coge pasa pa mi. Awor nan ke cobra mi pasobra spita no paga number. Ora bo bay registra auto nan ta bisa Pero ta di mi ta debe habri spita. Pero abo bo cumpra na fin dishi, fe husticia. Si ta bon, pasobra OM ta na altura di bendemento di autonan aki. Pasobra ta nan mester duna autorisashon. Claro. Pero un conseho na nos amigo Alto Comisario Ramon Arnhem, por ta ora cu bo bay reunion cu College van Korpschefs, College van Hoofdcommissarissen, wak si bo colega di Corsou por ilumina bo un poco, pasobra na Corsou mi coleganan di prensa ta informa nos cu na Corsou for di aña pasa Tur dia tin control grandi den dia te marduga. Tur hende a keda cas mirando cu nan auto ta sin papel. Hopi auto a bay den cura di warda di polis. Roadblock tur anochi aki na Corsou. Ta hopi takelwagen ta bay den accion di polis. Hopi auto kita, hopi auto na Corsou sin seguro. Ke men por ta den College van Korpschefs nan por ilumina Señor Arnhem pa organisa poco di e controlnan aki, pero mester busca un caminda pa wara e autonan si. Awor Speed a scucha cu Dowers a pari fiesta ta cuen di RSC kinan. Ah, pero será si bon o no? Mester check, paso si, si bo bisa cu bo no ke pa RSC handle, ori bo mester bisa ken si pa handle. Pero keda sin handle minister no ta un solucion. Paso mira ki ta pasando kinan. Desgracia tras di otro, autonan sin seguro. Hendenan ta keda víktima atras. Ke men mester bin un kontrol polisial pa kita e outonan no sigurá for di riba karetera. Anto men hiba hiba tur e outonan aki pasobra hiba nan na Prikibos, na Parkietenbos na dump. E nan nan bo por pone nan asi pasobra e no ta e ta bay molestiá e bisiñanan. No. E ta bira un pèpèp dos. Kaminda bo ta hiba tur e outonan aki benta nan riba dump, riba den teren di dump. E ora bo no tin problema. Aunke ta bay yena despues si no pero. pa un solucion temporario pasobra e polis nan ta haya ordo no polis riba caya ta haya ordo cu nan no por confisca auto pasobra no tin caminda si tin un accident fatal e ora nan ta bay cu e auto pero voor de rest of e vehiculo pero voor de rest nan no ta bay cu nada nan no ta bay cu vehiculonan nan ta keda para. na e sitio y si abo no ta hib'é, polis tampoco ta deshací di dje. Den pasado sí, pero tin tan asina tanto auto y asina tanto accidente, ex accidente, pasobra tin mas auto riba caya, mas auto, mas chauffeur, mas accidente. Lógico. Ke men, mas hende den un bar tin mas bebimento, por ehempel. Dis un ehempel mi ta nabo. Pero pa bo comprende cu mas auto, mas chauffeur, mas chance di accidente y ora con asina pasa, ami no sa con seguro, con dicon hende no ta, no ta, no ta sigura nan auto. Mi no sa. Si bo no tin placa pa seguro, anto ora no, no, no busca auto. No busca auto. Pasobra abo djis laba man, pasobra bo sa cu nan bo bay bo tras of con, pasobra tambe hopi tin, bo sa, bo sa no cu hasta Hasta AZV eigenlijk, of hospital, e seguro mester paga e gastonan medico, no? E seguronan mester paga, pero e, e, e no ta, e con e seguro minder geregeld. Eigenlijk asina ta, no? Ke men si ami a dal den Patrick, mi ta, mi ta perdí mi seguro y Patrick a herida, si ta bon mi seguro mester paga e gastonan medico di Patrick. Antes AZV ta pag'é, pero AZV mester a kòrda e seguronan ku AZV ta para pa Algemene Ziekte Kostenverzekering. Ziekte, no aksident. Hopi hende realisá no, ami ku Speed pega un pleito ku den koe otro na sla, e heridá mi òf ami herid'é, AZV no ta kubrié. Hopi bia AZV ta pre. Prepay na hospital cobra bo bek no pasobra no ta un malesa no ta enfermedad ta cay ba cay of ba bringa ba tira otro cu boter of accidente di auto bo sa cuanto cen hospital ta haña nan cu hende ta yega cu ambulance desgracia grandi anto e seguro nan debe pag'e so segun mi seguro ta paga te shen dies mil of ta te shen cincuenta mil no quote me por ta un experto por corda mi pero e ley di e seguro general e seguro di auto Segun mi ta bai te un maximo di shen, si mi no ta ekiboká shen dies òf ta shen sinkuenta mil. Ora e nan ta paga mas tampoco. E ora abo tin bai pag'é fe bo sèn. Si e pasa bai, imagina bo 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 dal mi amigo Rene Kante ke ta kore un Lamborghini, tin un auto karo asina aki, auto riba shen mil lo. Awendia kalke auto karo aki kuku ta bende bo un poko Lincoln djekoni. Casi 200 mil elo. Sí, abo bin ku bo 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 kachipinnan dal den dje ku ku bo seguro WA, bo ta bo ta bo ta ña bo ta pone sèn aserka. Ke men esei tambe no koba e politico na waya. E prijs di auto subi, awo kalke auto tin prijs di kas. Mester hisa e nivel di seguro pa bo no laga hende den debe. Pero esaki ta. Mester bin ku un crusher. Mi ta kere poli mi ta kere gobierno mester bin kuné. Pasobra awo ki dal ta tin un, pero mi ta kere awo ki ta momento pa Gobierno tambe pensa riba un crusher y caba, no, ta un solo palabra. No, un solo A. 150 mil ta. Wara mi ta, manda mi ta, wara mi ta manda. 150 mil e maximo, ke men, um, um, seguro de 150. Sí, way A. Si, tenzij si bo ke paga mas, no? Por ta bo tin opshon ei ku bo ta bisa, bo ta bai serka bo kompania di seguro di bo preferensia, bo ta bisa nan ami ke subi un tiki mas paso mi no ke haña gasto mañan bati riba palo, espero nunka bo haña aksident, pero si bo haña aksident ku abo ta kulpabel pa bo no haña bo tin gasto, pasobra esei tambe ta bon pa bo sa. Bo seguro di outo wey a si bo no kambi'é e ta bai te shen sinkuenta mil, pero kalke outo awendia ta kosta doshen mil. Of e gasto por bai di doshen mil. Pa dal un persona ku ora bo haci esaki no ta kubri e herido. Si No, e persona e mester. na pagando si, pero eigenlijk sta bon, mester kobra bek. No, e ta kobra bek. E twin ta bon den kobramentu, kere mi. E ta bai bo tras. Mi sa dan si. Si, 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 si. Mi puntra si, pero magina bo manera e kok a pasa aki. Ayer, anteayer, aña nobo. E mucha homber bai den Air Ambulance Medellin. Ta kuantu e twin ke bisa nos bia pasa Air Ambulance kobra? 30 mil dólares. 30 mil dólares. 50 mil florin. A bai na air ambulance so. Cada dia na Medellín de intensive care cu operacion amputa pia. Cuan sali? Va va pa pasa 150 mil florin. Anto yo renta bin riba bo. Ata noticia pa bo. E meneer no ta sigura. En tin ni rijbewijs. Pero pais Aruba tin e gasto aki no. Nos amigo e twin aña ta pag'é kaba. En por bai nenga e persona por bai. Pero hopi di biaha e kasonan ki ta bin end up pa Minister van Justitie, no? Si ta stranhero, hendenan sin seguro, paso hospital unda amo ya ku ta kana bin ke rekenmachine di leu. Kobra ta kobra. Ke men esaki ta un situashon ku nos mester regl'é. Ta bon pa papia riba dje pa pueblo sa ki ta pasando. Paso. Hopi hende no sa e partinan aki y y y e por mustra manera cos cu ta un cos facil pero e ta un tema dificil manera cu nos amigo Gabriel ta bisa bo. Speed den otro informe mi ta kere noticia cu sigur ayera a hala hopi atencion era tardi tabatin desvelo di e Henny Eman Boulevard pa cuatro ora y media tardi 24 ora tabata bibo Henny Eman ta e prome minister president di pais Aruba. Laga mi bisa bo algo Pascal, prome cu bo bay ki parti ey, prome cu e evento ey maya hopi zundra. Hopi hende, si. Dios mio. Ma bisa nan pasenshi so. Mi, Mimi ta zundra mi. Mane cu ta mi meta polis trafico. Mimi, e polis trafico yama Maureen Dirks. Yam'e. Ta nan ta cera caminda. Patrick como cera caminda. Ni Santa Helena straat den mi cura mi por cere. Taxistanan ta ta Coba so. Buchi, Buchi yama mi, ah, cada voice note ta ocho minuut di Buchi. Buchi, no manda voice note pasobra bo ta haci mi loco. Awe so e no a keha pasobra riba su ruman na aeropuerto. Por de rest. Tur dia ta keha. Oye ke men ke na sere caminda. Mi di pero pesey avp a pa mi pone bira. No, pero segun mi la banca nan tur si, la banca hopi hende. Pe bira mas rabia, mi di avp tra ke me Waterfalls Boulevard pa o bay otro banda. Pero e berdad ta ke caminda ey a causa E no ta un palabra, papa. Hermano, son dos palabra. No, no, no. Ki bo sabi? Sigur no, meneer. Ken? Wij wak bon. No, pero espera. Déjame ver aquí. No, mi ruman, asina ta. Ok, kiko nos ta bet? Ma bet kuminda, no? Ayer mi a di kome kaba, awe trobe mi ta main. Ayer bo duna mi di kome. Si, si ta bera. Awe tambe mi a di kome. Mira, mi no kome ainda. I nan ta menasá mi den ku nan di kome pa mi tambe, ke men mi mi kome den pura. Na mi wak si mi gana speed un lunch aki, paso ami no sa faya. Mi no ta mi no ta santo, pero mi mi te ke ruman, mi ta bisa bo dos palabra papi, san si dos palabra. Ke ke ha spasi i ene otro. Speed Andrade ke bringa ku mi ku e palabra San Nicolas, e bario San Nicolas ta un palabra. Mi ta splik'é ku ta San Nicolas. Dus pa kabi skucha henter pueblo ku awe merdí mi ta bin kome por nada. Pasobra Speed debe un trit. Ok, Nos pero ta kla espera pa bai corazón. seka DJ Ala. Edward del Orbe ta kla pa konta nos un rato di e situashon aki. E ta pará. E Manera nos a informá bo mas trempan un kandela den Berenstraat a kaba ku un kas Completo. Alá ta pará einan na e cas, Alá conta nos e situacion. Un un rato pasá nos a mira e vlamnan. Nos a mira e vlamnan. Kico ta pasando, Alá? Kico bo papia cu e famia? Kico bisiña ta bisa? Den ki situacion? Kico ta locual a sosode awenan? Conta mi. Danki Patrick, danki Speed. Un saludo pa tur hendenan di Enfoke. Nos ta lamentablemente nos tin ku bisa un tristo noticia di un famia ku a perde tur kos. Un kas ku a kima kompleto. Segun informashon ku nos tin di e doño ta ku e kosnan a kuminsá na e skina aki. Mi no sa si nos cameraman por a focus na e skina aki tur ku a kuminsá e tabata den kamber. Nos tine presente kinan, tambe nos tin parlamentario Mike de Meza tambe conjuntamente cu nos pa conta nos un tiki mirando cu e conoce e famia. Con bay? Bon, no bon, pasobra aki tog bo ta mira e situacion ta un situacion tristo cu un famia ta pasa den dje cu nan hogar ta cu e candela anto ta kima por lo completo, no. E ta haci hopi dolor. Y tin cu gradici bomberonan, gradici polis, gradici Shanine Rodriguez cu tabata tey tambe. Y nos tin cu awor aki, y mi sa Shanine ta traha riba dje pa wak con pa yuda e famia, pasobra e cas aki a bay completamente, no? Correcto. Kico lo ta e segundo stap mirando cu e famia a perde tur cos? Nos ta wak cu e meneer a bisa tur su papelnan, e placanan, e placa cu ta ta spaar, tur cos el a perde. Kico lo ta e siguiente stap? pa e famia aki? Bon, esun ban bisa prome ku ta bezig ku e situashon aki ta Shanine, no? Slachtofferhulp. Ku tur persona, ku tur hende konosé na Aruba, un trahadó ehemplar i mi ta sigur sigur ku e famia nos ta papiando i mi lo tuma kontakto ku Shanine tambe, pero awor aki ta unu e kas ya a bai pèrdí kompletamente. E tin ku wòrdu bashá abou pasobra no ta den un estado pa wòrdu drechá. I tin ku wak perkurá pa e famia ku tin muchanan chikitu tambe den e famia kon por alkansá di yuda nan sigur e yudansa humano ku nan tin ku haña i for di e momento ei ta sigui. Bo sa elaborá riba e otro partinan kaminda nan a pèrdè tur kos kon pa yuda nan. E ta un situashon hopi tristu pa esunnan ku no sa e ta na e krusada di Mauritsstraat ku Bernardstraat kaminda bo tin Seer of Life, esunnan mas bieu Jackson Church, e kas di Gorislaw anto ku bo ta drenta den den village net pabou kaminda Hopland Laundry tabata antes i net akinan e kas ta situá. E ta un sla duru pa e famia no e ta un situashon hopi tristu. Hopi tristu. Su purba di kombersá ku e doño di e kas pero aktualmente e no ta sinti bon pa ekspresá su mes awor aki. Nos tin el presente, mi no sa si nos amigo Isaac por mustra riba e doño di e kas ku praktikamente a pèrdè tur kos. Nos tin tambe un otro parlamentario presente ku ta nos e situashon. Sí, ora mi a wak na binticuatro ora mi a bin di bia pasobra Emiliano ta un hopi bon amigo, hopi serka. Anto e ta un shòk, mi sa ku lo tin su nesesidatnan, dus awor nos ta bai wak kiko nos por hasi pa e famia, pasobra ya souiso paña ku tur e kone nan no tin kaminda di bai, tin mucha chikito, mi ke men e koki ta un sla hopi duru. Anto awor nos tin wak kon nos por yuda nos amigo, kon nos por yuda e famia, anto no djis awe pero mañan i e dianan nos dilanti kon nos por perkurá pa nan por wòrdu kuidá. I esei esei ta bai ta nos focus awor aki. Mi no sa si Emiliano por duna nos dos, tres palabra. Cua ta e number pa kico ta e necesidad cu awor aki lo ta mas urgente pa boso cu a perde tur cos? Pamper de los nietos, no mas de ahí que mas, y comida pa ellos. Comida? Sí, lo otro material. Material. En ke numero te pueden conseguir? 741 1797. 741 1797, no? Sí. 741 1797. Mi no sa si Petra ku Speed por keda menshoná e number aki, pasobra awor aki tur yudo ta bon bini i sigur sigur danki Dios tin amigunan ku t'ei presente pa asina ki yuda den e situashon penoso ku e ta pasando awor aki. Sí, sigur sigur. Nos ta hasi di nos parti lokual ta nesesario i lokual ta posibel i mi ta sigur Shanine Rodriguez un bes mas ta un persona ehemplar ku semper t'ei pa yuda víktimanan. Anto den esaki nos ta bai tuma kontakto kuné tambe, pero lo mi tuma kontakto tambe ku Minister di Asuntunan Sosial pa den un kaso asina aki bo ta papia no solamente di hende grandi pero muchanan chikitu tambe pa yuda un famia den un situashon aki. Nan a pèrdè tur kos. Nan tin nieto ta biba kuné, korekto? Si, korekto, korekto. I nan a pèrdè tur kos, tur kos, tur kos, tur kos bo ta wak. E lugar aki ta basha bo tin ku bai bash'el abou paso bo no por renove'l. Entonces e ta un situashon di lamenta i nos tin ku komo gobierno tambe bai wak kon pa nos yuda siudadanonan ku ta haña nan mes den situashon asina aki. Danki. Bon, esei tabata nos amigonan ku tambe t'ei presente i un bia mas nos kier a pidi koperashon di parti e pueblo en general pa ayera nos a haya un situashon un famia ku tambe a pèrdè tur kos i awe trobe nos ta lanta ku e un notisia lamentabel. Nos ta hasi pas un bia mas pa nos koleganan for di Enfoke, ta boso amigo servidor Eduard Delorbe, tras di kamara nos amigo Isa Amicial. Adelante koleganan. Danki Edward Delorbe for di Bernardstraat San Nicolas kaminda ku un rato pasá nèt promé ku mèrdia asina aki a sosodé un kandela ku a kaba ku un kas kompleto. Por lo menos dos miembro di parlamento ta presente einan na e kas i ta pidi komunidat pa ban mustra e mihó kara di Aruba posibel, ban yuda e famia. Ayera tambe tin un famia Solonier ku tambe mester ayuda, dos famia oki a keda sin kas, a pera tur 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 kos den kas, tur paña, tur papel, kushina, baño, kamber, kama, sala, komedor, you name it, tur kos a bai. Ke men kiko ku bo tin, kiko ku bo tin di mas, nèt bo tin kambia bo sa di sala, bo sa ki pasa ke bieu, tin famia ku mester dje ora aki. Ke men Tur ayudo ta bon bini. Laga mi sigui no nos a keda un rato pasá tin un or mas 33 minuut ayer den ornan di atardi pa kuater i mei a tuma lugar e seremonia pa inaugurá Henny Eman Boulevard. Henny Eman ta e promé minister president di pais Aruba. El a drenta el a gana elekshon na 85 of a forma gobierno na final di aña 85 i a asumí e Posishon aki nobo riba promé di yanüari diesnuebe ochenta i seis ora ku pais Aruba a nase. El a bin ku un gobièrnu ku el a yama e tempu ei, el a bin ku un plan Ku el a yama Plan di Reskate. I di bèrdat, mayoria hende ta bisa bo ku e promé gobièrnu ei di pais Aruba ta un di e mihónan. Mester a kambia e parti di lago ku a sera nèt nèt un par di luna promé, bai na turismo, bai na hotèl, etsetera. Mester a tuma desishonnan importante ku e tempu ei e ta tin kurashi pa tuma. I asin ni a goberná pa un tantu aña i ora ku e tabata den pik di su popularidat el a anunsiá ku e ta tuma su retiro i a pasa e batuta pa Tico Croes ku a bira lider di avp den elekshon di aña 2001. Partido avp a kai e tempu ei, no a bai bon, e pueblo no a nesesariamente a komprondé òf a aseptá e kambio. Na 2003 segun mi Mike Eman ta bira lider. Segun mi na 2001 Mike a bai riba lista kaba pa number tres. Despues di nan Mike ta tuma over e liderazgo di partido avp. Ayera, como sorpresa pa segun mi tur hende, por lo menos mayoria hende papia ku ta bisa ku nan no sa, meimei di e diskurso di Mike Eman pa repasá i pa gradisí pa e honor pa duna su ruman e kaya aki, e boulevard aki, ku ta konektá for di rotonde di Mahuma i e ta yega te rotonde di Fatum, kaminda ku Avenida Nel Oduber ta kuminsá. Ken bo tin un parti ta Henny Eman i di dos parti ta sigui Nel Oduber ku ta e dos promé minister presidentenan di nos pais. I despues bo ta haña Mike, despues bo ta haña Evelyn. Pero e dos promé ministernan, un na bida i un ku a fayesé, a haña nan boulevard. Mientras ku Watty Vos a haña e otro boulevard ku ta e parti nobo. Pero meimei di e diskurso, dado momento Mike Eman ta anunsiá ku meskos ku su ruman, ku ora ku el a sinti ku el a keda kla ku su trabou, el a tuma su retiro. Ayera Mike Eman a anunsiá ku e ta tuma su retiro tambe komo lider di partido avp, di dos biaha ku e ta hasié. E pero es biaha aki e ta kumpli 65 aña na sèptèmber. I e ora na sèptèmber ta yama elekshon pa lider di avp. Kòrda bon, no ban brua e ròl di minister presidente ku lider. Minister presidente ta un funshon, lider ta un funshon. Anto esun di lider e ta bai laga bai, ta anunsiá su retiro i ta yama elekshon interno den partido avp pa asina eligí un lider nobo. No tin nòmber, ta habrí pa tur hende i E anuncio aki di berdad, m'a tuma nota mesora, mi miti nan un rato, mi a yega lat si, mi ta tei, a tuma nota cu algun empleado di e ministerio di Mike Eman a cuminsa yora den e evento, pa mustra cu nan no ta sa. Y cuminsa yora, pasobra kiti pasa awor. Pero esaki tabata momento cu e anuncio a cay manera un bom riba Henny Eman Boulevard. El a sinti ku tin momento pa pasa over pa un generashon nobo i desde aki awe mi kier a kompartí ku nos komunidat ku saki ta un di e otro bon ehèmpelnan di mi ruman ku lo mi tin gana di sigui pasobra nos no t'ei pa poder, nos no t'ei pa kosnan pa nos mes. Nos t'ei pa sirbi e pais, pero tin hopi otro tambe ku ta kla prepará pa sirbi nos pais. I mi ta invitá mi partido pa na sèptèmber nos iligí un lider nobo pa e organisashon prestigioso aki. I mi no por sa un mihó momento pa anunsiá esaki ku aki den memoria tambe di Henny ku semper tabata sa ku nos ta aki pa sirbi pais i nos no ta aki pa tene na poder. Mientras tanto na lo bai un elekshon kaminda ku esnan ku ta presente lo disidí e ora i kiko ta bai ta e desishon final a base di resultado. Pero aunke mi ta sinti tin biaha ku situashon na manera esaki ta pone tòg ku na final nan ta trèk terug pa un buelta mas. Pasobra bo bai un un bon solamente si e bisa ku mi no ta postulá mi mes mes mas. Pero tin biaha bo ta haya e mandat. No, e bisa ku e no bai mas. E ta e ta yama elekshon si e no ta bai mas. E ta bisa asina, pero si haya preshon di afó. Pero nos a puntr'é di biaha dikon e ta baha i ken ta su kandidato faborito. Awe hopi ku a papia a papia di e legado di Henny i hopi di su logronan, pero algu tambe ku a marka su su bida i ku ta e forma kon nos a eskohe tambe pa sirbi nos komunidat e ta ku nos ta riba un mishon. Nos ta riba un mishon pa e pais, pa e pueblo i nos tin biaha nos ta riba un mishon pa e partido pasobra ami tambe haña e partido no na su mihor momentonan i por a trese bek na unda ku e ta awe, e partido mas grandi di Aruba atrobe i esei ta hasi ku riba diferente tereno nos historia ta yama nos ku mishon, mishon pa sirbi e pais, mishon pa sirbi e pueblo. Mi haya dos oportunidat pa sirbi komo Prome Minister, mi haya awor un di tres oportunidat. Temanan ku mi a konsiderá hopi importante den e periodo pa ku e elekshon ku nos awor a erigí, tema di e penshun di nos grandinan, kumplimentu ta hopi grandi kaba riba e tereno aki pa duna nos hendenan nan remedinan bek, pa duna esnan di menos rekurso e atenshon ku nan meresé ta bek komo punto di prioridat den e gobernashon ku nos ta hibando den e momento aki. E renovashon di nos barionan, atenshon pa nos barionan, atenshon pa nos sentronan di siudat, atenshon pa e relashonnan den Reino. Mi ta kere ku kada un di e puntonan aki ta forma parti di un yamamentu na kual ku mi ta kumpli kuné tambe i mi tabata tin un yamamentu tambe pa ku e organisashon politiko avp pa por a dun'é e posishon ku e tin awe na Aruba i mi ta kere ku ta importante meskos ku Henny a hasi den su tempu pa na un ora korekto kaminda ku bo por prepará ainda hóbennan pa tuma over ku nan lo ta prepará tambe pa akseptá e responsabilidat. Mi sa ku den diskushonnan tin biaha e simpatianan ku ku por tin ku nunka e momento ta esun korekto. Mi no ta bisa ku mi a hiba ningun deliberashon tampoko ku ningun hende pa e momento aki. Mi tin algun tempo ta duna mi partido e señal si ku e momento aki ta bai yega, pero awe el a okuri na mi ku si tin un mensahe mas ku Henny a laga ku tambe nos tin ku sigui ta e momento di sa di dispidi i duna e partido un oportunidat pa dirigi un lider nobo i pa dirigi e partido pa lokual ta trata e futuro di Aruba. Señor Eman ta kere ku señor Eman su mision ta. Esei pues ta e parti aki di Mike Eman ke splika un tiki mas dikon el tuma desishon i manera bo por skucha Speed e ta bisa ku e tin algun tempu kaba ta manda señal pa e partido ku e no ke sigui mas i no sa si e partido a get of a catch e señal a por ta nan a bisa ah no wòri ta keda tòg pero awor e no ke keda mas. Prome ku mi sigui mi ke bisa algu. Awor mi a bisa elekshon na 85 partido avp a forma gobierno. Mi no ta kòrda mi a bisa ku avp a gana. Pero si mi a bisa ku el a gana laga mi korigié e no a anke ku pa bo gana elekshon bo mester koi djesun. Mep no a koi djesun, mep a koi ocho. Avp a koi shete anto el a forma ku PDA, ADN, PPA ku tres partido. Ke men Ora bo bisa mep a gana, pa bo gana elekshon na Aruba bo mester haña diesun asiento. Si bo no haña diesun, niun hende ta gana, bo ta forma. Ahi pasa tambe ku avp haña mas asiento, mep a forma ku otro partido. Ke men gana ta diesun òf mas. Bou di esei, meskos e ultimo elekshon bo no por bisa avp a gana elekshon. Avp a forma gobièrnu ku futuro, pero futuro ku tres asiento. Mep ku ocho, nan por a forma ku mep tambe. Djesun, kla. Pero nan hasié. Nan hasi ku avp, anto e ora nan a forma. Ke men, pero na aña 85 avp a forma ku tres diferente partido i asina bai den e promé gobièrnu di pais Aruba. Promé ku bo sigui ku Mike Eman riba e parti di ken ta su kandidato di preferensia, nos tin anda informashon ku na e momentonan aki tambe outoridat ta bayendo den Mandolinstraat. Nan ta bisa ku tin un kamber, un kas na kandela atrobe. Un otro, esei ta awor aki, outoridat, bomberonan ta bayendo Mandolinstraat e promé informe. Nan no a yega ainda, pero na momento ku nan yega i nos koleganan tambe ta bayendo pa aya i asina nos lo haya sa si en bèrdat esei ta e kaso i ta konfirmá ku ta tin. Pero dia sinku di yanüari, ku ta djaluna tambe, ta tin un otro Cambra kima tambe un persona. a pèrdè su kas, su kamber kompleto, un apartament den Nijhofstraat na San Nicolas tambe. Un señora grandi a pèrdè su hogar dor di un kandela ku a kaba ku tur kos. Esei ta loke a sosodé tambe dia sinku di yanüari, ban di Makro, den área di Makro Supermarkt. Maya informashon ku ta tin un kandela dia sinku i akinan tambe ta tin un kandela kaminda ku un persona, un señora, a pèrdè tur kos ku e tabata tin den e apartamento aki. Ke menti un situashon basta fastioso último dianan aki ku kandela, hende ta pèrdè kas, pèrdè tur kos. Fastioso. E ta un situashon fastioso, mi ta kere ta kortsluiting òf kushina òf algu ta bai robes ku konsekuensia ku nan ta pèrdè tur nan pertenensianan, pèrdè nan hogar kompleto i henter famia ta keda sin dak ariba nan kabes. Pascal, e ora esaki ta parti di Mike Eman ken ta su kandidato di preferensia? Sigur, sigur. Laga nos skucha un rato ken ta e kandidato di preferensia i si el a kontestá mes e pregunta aki manera ku nos tabata spera un kontesta riba dje. Ultimo pregunta, Prome Minister. Pa Mike Eman, ken mester bira e proximo lider di Arubaanse Volkspartij? Esei ta keda totalmente na avp, e ta keda na e miembronan di avp. Logicamente mi tin mi pensamentonan pa locual ta trata esaki. Mi ta kere cu por ta den comunidad esei no ta un secreto, pero e ta mas corecto si cu e partido mes ta cana e curso aki hunto cu su miembronan pasobra ta na un congreso e tema aki ta wordo dicidi y eynan ta unda cu e miembronan ta vota. Mi ta corda tempo cu mi a wordo elegi tambe tabata un eleccion caminda cu señora Mary Wever a pone su mes disponibel y ami tabata un di e candidatonan y e partido a escoge mi e tempo ey. Mi ta kere e partido lo cana un curso similar democratico asina pa yega na un lider nobo pa avp y mi ta mira sigur talento presente pa carga e partido. Cua ta e nomber cu meneer Eman tin den mente? No, mi no tin, mi ta bay comparti esey. No ta bisa esey? No, no, no. Mi ta kere cu e partido mester den tur libertad internamente pa yega na esey y finalmente e miembronan na e congreso lo haci e decision final. Mientras tanto hendenan, hendenan cu ta. La diferencia ruman. Pio ke bo sa hasi kawa. Ke men e e mi kier a bisa bo ku ku e hendenan di mep ku ta asina preokupa ke anunsio aki, ok, laga mi bisa bo kon mep ta pensa. Hendenan mepistanan ku ni ku kiko bo bisa nan, nan no ta bay vota avp tog. Pero nan ta preokupa si. Tempu ku Mike a bisa ta bolter kos anto nan a pone Wendrick bira e lijsttrekker, korekto? Lijsttrekker, anto Mike Eman a bira number bintinuebe, esnan ku mas a preocupa, esnan ku a celebra ta hende di avp, pero esnan ku a rabia bisa ku esaki ta un locura total, tabata hende di mep. Mike ta loco, Mike ta kiko, Mike esaki, Mike esaya. Nan ta, en bes nan preocupa pa nan gana eleccion, como mep, nan a preocupa pasobra ku mep, Mike esaki ke ta hasi, sho nan preocupa ku boso partido. Pero, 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 mep awor, hendenan di mep, no? Ta piando kinan pasobra nan ta preocupa ku e anuncio aki. Nan di ku nan ta bet ku mi ku Geoffrey Wever ta bira lider di avp. Well, so be it. Un di nan ta gusta bebe serbes. Ki men, mi sa kua serbes ta gusta tambe. Anto ora mi ta, mi ta, mi ta pone un kai serbes pa bo. Si resulta ku ta asina. Ami ta wòri ken bira, Nico, pero dor ku boso asina preokupá, so mep ta hopi preokupá ku e salida di Mike ku asesin. Segun e, segun nan, Mike mester keda pa bida einan, pero e ta Ora e tei nan zundré, ora e bai tampoko nan keda bai. Tampoko ta bon. Shete nòmber ku ta zonando den ayer anochi pawe tin shete nòmber ta move. Ba kumulá shete nòmber ruman? Shete nòmber ta moviendo kinan. Nos ta bai kuminsá enkuesta ki rato. Fe mainta mester a sali pero su koleganan ta bai den dos speed en bes di sinku speed pero ora enfoke kaba e enkuesta ta on. E shete nòmbernan ku ta zona no kòrda bon esaki ta niun no inskribí ainda. Nòmbernan ku ta zona. Kaya ta papia. Kaya ta papia segun Godfried Het straat vertelt einan na Amsterdam. Wendrick Cecilia, ke ta lijsttrekker, ke men bo lag'é afó, i e ta e di dos ku mas voto riba lis di avp, kasi 5000 voto. Wendrick Cecilia, Kaya ta papia tambe di Geoffrey Wever. Pero Geoffrey ta ta E ta futuro, man, E ta na Aruba no futuro. sa, tur cosa ta Pero pero posibel. mester bin un aliansa entre Tur e dos cos ta partidonan. posibel na Aruba. Ruman, no kibra cabes No cu bay- no politiek. purba Ok, ok. comprende logica den politica. Na Aruba anto. Na Aruba Ke no men bay tin riba logica. break anto, hala Bay riba tram. break. E otro nomber cu ta zona, cu Godfrey ta bay guste sigur, ta Robert Candelaria. Aha, Junior. Mike de Meza. Pariba. Arthur Dowers. Dakota. Dakota. Stephanie Sievinger. Y esun tambe cu so mester tin un famia den, no? Trevor Eman, yiu di Vanny Man. Ayer mi a wak saca portret cu Mike na e borchi, cu famia, casa, cu yu, cu coni. Pero ayer bo bo no por tuma, bo no por saca conclusion paso ta boulevard di Tio Henny, Oom Henny. Bo, ta Ke na men, buru, ta ta na na, famia. ta na Burumbundo nan a lansa Mike Man. Na casi ve, no. Na casi Brat. Brat? Con por laga. Ok. Leoncito hiba mi na. Na casi Brat. Eh. Pensá que ta yu Ven. Si, sa que ta yu Ven. Trevor esun cu ta core Si, si, track si, race. si, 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 dat, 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 cool tem. Cool tem. Ke men Trevor Eman su nomber ta zona, Stephanie Sivinger yu Benny, Arthur Dowers, Dakota, represent, Mike de Meza, pariba di brug, represent, Robert Candelaria cu ta Chief of Staff of ta Secretaris General di Ministerio di Algemene Zaken. Algemene Zaken di Mike, e ta man drechi di Mike Eman. Geoffrey Wever cu awo ki ta Minister di Finansa porque ta number dos riba lista di futuro, pero aparentemente e cu Mike ta masha bon brother. Y Wendrick Cicilia cu ta mane e yu politico di Mike. Y cu Pa un shen voto segun mi haña 5000 voto y mi ta kere manera Speedy bisa wori mep a rabia ora cu Mike Eman a bolter cos pero ta e bolter cos y entre nan dos segun mi nan a acumula como diesun diesdos mil voto. Esey haci e escapa avp. Esey ta loke cu mep a bisa na loco. Awel awor bay bolter cos no. Ban wak awor si Evelyn ta willing pa bay number 29 anto Dangui bay number un. Pasobra esey si bo ta hala. Bo ta hala. Esey ta loke mi a conteste. Esei ta como cuando este un di nan. Mi di cune, ami ke mira Evelyn hala pa Paso Dangui e bira. ora e e sa e kai placa pa papa ta bai. Ayo. E ora Nel ta bai. En ke? No, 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 En ke? Nel tene drechi. Sa- Nel tene drechi. Pero a traves di Decente. tempo por ta nan a custuma cu otro, bo sa, aunke tin bes bo tin persona como enemigo, bo sa kico bo tin na dje, si no? I ami cu Dangui di un deal. Aha, ke ta? No, mi bo bisa. Mi bo bisa. Nos tin un deal. Pero en todo caso, eh, ba, esaki ta algo ku sucediendo den AVP en no sucediendo den MEP, pero dangi. Um, wanneer bo mira kiko pasa ku Trump, ku, ku Maduro, etc. Ma wak un di artíkulo riba 24 ora ta bisa, Maduro a logra di destabilisá su pais, kaba su pais, kousa drama i hopi daño den su pais i eksportá e problema ei pa vários pais rònt mundu. Aruba ta Aruba ta un di nan, Kòrsou, Chile, Colombia, Merka. Ke men tur e problema, Tren de Aragua, Groenland. Groenland, Awor tur aki ta kaminda amenasá. venezolano a bai buska un mihó porvenir. Pero segun segun nan ta bon gobièrnu. Sí, ta bon gobièrnu. Ke men Dan bo di watch out ku e tren di Mike Eman di bisa, ok, ami ta tuma mi retiro, ora mi meskó ku Henny, ora mi ta para na Gehaldo, mi ta bai warda pa mi mañan baha den voto, awor mi ta bai na malo, kasi nan ta kore mi. Mi ta bai ku honor, mi a kabi hasi mi trabou, el a bisa mi yera, Patrick, mi kier a oumentá penshun, mi kier a drecha poder di kompra, mi kier regla e asuntu di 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 verpaupering, no ta laga e centro di ciudad bai atras, mi ke inverti y mi ke planta mata. Derecho di den reino, laga e muchanan yong awo bai sigui ke trabou y hiba pais na e otro nivel. Ami ta kla, 65 aña, mi ta kansa, laga mi. Kidou awo esey, e trend ey, kidou ku avp exporte y kontagia mep. Ban wak, paso Mike Eman ta bisa bo, amo a sinta tres bia minister president, anto ta kla. Driemaal is scheepsrecht. Awo Evelyn Wever Croes sinta dos be, tur dos gobierno kai. Juist. El a hera, el a hera. Tambe ta bisa algo di bo. Bo por haña un kaya. So, ayer nan a pidi pa e haña un kaya. Nos por pone un kaya p'e. Eigenlijk nos tin ku nombr'é Ami lo pidi pa gobierno, Monumentenfonds, nombra California Lighthouse na nomber di Evelyn Wever Croes. Sí, pasobra einan. Pasobra einan el a bisa, e ku e ku Ursel Arends a bisa, ku Bo mester integro. Bo mester integro. Anto bo integridad Godfried ken ben, mane e. e vuurtoren ku ta brinda iluminashon na barkonan yegando Aruba, ku asta ora e lus no ta riba bo, bo mester íntegro. Korekto. Awor esei ta e gobièrnu ku esei ta e gobièrnu ku tin mas ministro bo investigashon awor. Ke men e ora mihó nan nombra e lighthouse di integridat pa Evelyn Wever y hende ta keda kontento pasobra desde ayer nan ta yorando pasobra hende haña un kaya e tambe ke kaya ke kiko. Nos por nombr'é e bo por nos no por nombra ni Arolex riba bo nòmber pasobra bo tata kore bendé ku un skol sin paga esun ku a fia e plaka, ha, sin paga esun ku a fia modik plaka pa trah'é. Pasobra tin kaso den korte entre e ku su eks amigo ku ta esun ku a pone plaka, ha, ta kòrda? Esun ku a pone plaka ku pa e traha Arolex, awor ku el a kore bendé gana miyones, el a lubidá ku no ta di dje ta, esun ku a pone plaka. Ke men tin kaso den korte. Abogado shin fat abogado den otro banda. Sí? Oh, ke men. Ah, tin kota, tin kota Tin un kota den korte. Nos a siguiendo di serka. Nos departamento di korte ta lur ki di e kaso aki ta bini pa asina nos por expone ta ki tipo di hende Motik ta. Kon e ta usa plaki hende i ora e bende el a lubida di unda e koba bin. Drumi anochi lubida, hermano. Ata bo den problema den Asina korte. kaso tin den korte? Un kaso den korte, si. Pero kada kaso den korte gobierno mester paga tambe pa No, esaki ta sivil. No, pero Esaki ta sivil. esaki ta sivil. Den gobierno ma tempo ya nan ta nan ta resa pidi pa perde kaso pa nan apelá pa nan sigui gana plaka. Awor ki Ta ta name nuebe ku name. miyon no ta wega. Pero di kuantu kaso nos ta papia awor aki? Hopi kaso tin den korte. Ke men nos ta siguiendo tur. Nuebe miyon e nan kita strika bou. Imagina bo ku abo ta minister president anto abo ta zorg pa bisi bo tata strika e plaka. E koe ta zelfverrijking ook ita. Zelfverrijking ta e ta Familieverrijking. verstrengeling van belangen. Nan no ta worry brother, nan no ta give a damn. Nan no tin gevoel, nan no ta worry mes. E trein ta sigui kore. Kon e pa mi ta esei ta por molestia mi. Pesei pesei mi pesei mi no ta gusta e persona aki. Mi ta aprecia Dangui ku ta traha etcetera etcetera pero mi no e e sta pesei mi ta bisa pesei mi ta bisa Dangui, Dangui sa ku mi tin un deal kuné. Pero ya e mitad dje deal ta on. Ainda falta e otro mitad. Con e papia dje deal ainda? Move your, kon mi bisa? Move your move bo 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 bo. Bakasei. No, e tin ku move. E di e mitad aya banda a move kaba. Kamen ta bo so falta. Ta bo so falta. Godfrey ta para den bullpen pa konta nos un ultimo desaroyo rond di e relashon, e tenshonnan di Merka ku Venezuela. Pero Godfrey, prome ke esei, nos ta pasando na Aruba, ke mi no sa ki ta pasando, pero un rato pasá nos tabata live for di San Nicolas ku un kas ku a pega kandela, laga un famia desampará sin nada, kasi kima kompleto. Un rato pasá nos koleganan ta na kareda pa Mandolinstraat, esei ta Dakota, I e promé imágennan a yega kinan kau bo mira ora nos koleganan yega huntu ku brandweer, tras di brandweer, kaminda den Mandolinstraat un kas a pega na kandela, bomberonan a aktivá mesora basora pa asina por kombatí e kandela aki den Mandolinstraat na Dakota. Nos ta pendiente pa nos a haña nos kolega Kevin Valderrama pa konta nos mas di e kandela e daño nos ta mira di pafó awor aki kiko ta Esaki pasando. ta parse mi mas bien un binnenbrand, no? Sí, ta Esaki mucho. tabata un uitslaande brand ku ya tabata tur kos a bai perdí. E meu truck aki tabata San Nicolas awor. El a bin playa kaba. El a bin playa pa Oké. tene un otro kandela. Tankwagen. E ta, bo sa, si bo mira e tankwagen aki, no, na momento ku nan ta sali ku asina kantidat di gallons di awa, no? Mi ta bisa bo kada bes ora un ambulans, un auto di polis òf un brandweer tambe ruk uit, e personal mi tin masha rèspèt pa nan. Mi tin eksperensia ku No, esaki. akinan no mester yega Pasobra apurá pasobra. akinan bo no por brek. Anto ora bo brek bo sa ki awa ta hasi patras ei. No, pasei nan mester yora e sirena di leu pa bo skuch'é, pa bo hala pa nan pasa. Ke men esaki ta e promé imágennan ku nos a duna bo di e tankwagen. Esakinan ta refuerso pa e autospuitnan ku ta yega promé pa kuminsá basha awa i djei e E, Tweede e, uitdruk ta bin. Sí, so e refuerzo ta bin su tras mesora, e refuerzo ta Sí. sali. Bo sa Pero ora esaki ta, esaki ta, esaki ta un daño limitá, mi ta kere, mi ta kere tin daño sí, pero no ta manera esunnan ku nos a konosé ay- dia sinku, ni ayera tampoko, ni awe tampoko. Tres liña, tres dia siguí, hende ta pèrdè nan kas, nan, nan hogar. I esaki ta un den Mandolinstraat na Tarabana, eh, Godfrey. Bo sa, eh, loke mi tabata pensa por mi tabata papia tambe ku nos kolega Clifford den redakshon, ta ku mi no sa kesei ta funshonando aki na Aruba, m'a mira señor Mike Eman, Mike, sorry, Mike de Meza n'e sitio. I mi a mira otro parlamentario tambe na e sitio. Clifford Heiliger. Si, Heiliger. Lo ta importante pa por sinta huntu ku tambe ku sektor partikular, sektor komersial aki na Aruba, pa loke nos konosé den otro partinan di Reino kual ta un kalamiteitenfonds pa ora bo haña bo ku sierto di insidentenan asina aki, tragedianan asina aki, ku bo tin un fondo ku no solamente gobièrnu ta partísipe di dje, pero sektor bisa Vereniging Bedrijfsleven, ku bo por tini un social hostel, un penshon sosial kaminda maske temporalmente bo por fang op sierto tipo òf sierto personanan ku a bira víktima. Esaki ta nesesario no solamente pa duna material, pero no lubidá ku un persona ku mira kandela su dilanti i kasi a pèrdè su bida ta keda un poko troumatisá tambe i ta nesesariamente pa bo por duna e guianan nesesario i di forma rápido tambe buska e fondonan material pa bo por yuda un persona. Mi a tuma kontakto ora mi a manda un un mensahe pa un parlamentario, anto mi ta spera ku e lo aktivá pasobra no mi ta dispuesto na kòmbersá ku nele derover kon mi konosé e tipo di penshon hostelnan aki. ku Sociale Dienst i GGD na otro parti di Reino ta maneha pa por yuda pasobra ta tras di otro e kasonan ke ta tumando luga e dianan aki na Aruba. Pero pa nos pasa pa otro informashon nos ta ban Pais Maat nos ta ban Hulanda un ratu. Pasobra kos ta mane kayente den region ke tu bai pasobra mira Merka ta wak tur e barkonan awor ke ta barko rusonan a bai riba dje. Sí. Carga cu petroli. Mane bo ta bisa. Sí, laga nos ban Peruso. Mi kier bai Hulanda prome, pero bo ta Bai, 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 intercepta mi. bai, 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 bai Hulanda, Nos bai bin un Hulanda, nos tranquilo. bin, nos bin un be cu e di programa, ta dos na intercepta E awor. programa ta di bo, ruman. Mi sa cuanto barco, bo ta bisa mi ta, mi kier ta un solo lugar, ora sa cu ta dos. No, nos tin bai Hulanda. Caminda mi sa bisa cu practicamente bo bisa 60% di Hulanda ta paralisa awor aki. 60% debi cu dado momento den ciudadnan grandi, mi nos anuncia for di ayera no tin trein ta core cu frecuencia I e for di Amsterdam i vários otro siudatnan grandi di Hulanda testa no ta posibel pa yega aeropuerto Schiphol. Nèt aeropuerto Schiphol kaminda tin míles di persona ku a keda na tera. Ta mitar òf algu mas ku mitar di e kantidat di buelonan ku normalmente ta sali tur dia bintikuater ora for di aeropuerto Schiphol ku ta take off anto ku ta baha tambe einan ku pasaheronan no por a take off ayera. Ta shete shen di e 1200 buelonan pa dia mester ke mester bisa a keda kansela i e personanan aki a keda na aeropuerto Schiphol. Ayera den oranan di atardi Rode Kruis huntu ku milisia landmacht ku nan a pidi infanteria bin yuda den e sala ku ta wòrdu usa komo sala di kuarentena esei ta na momento ku un Avion mester bini for di sierto paisnan kaminda tin sierto kontaminashonnan, bisa TBC etcetera etcetera, ta pone ta ubika e pasaheronan temporalmente pa algun ora, algun dia i pa tèstnan etcetera etcetera. Awèl e área di kuarentena aki n'e momentonan aki a pone kòt e vèldbèdnan pa tur esnan ku por a keda òf mester a keda aeropuerto ku a chèk in kaba òf a yega einan ku no por a sali ku no sali riba landsite ainda pa nan por a keda einan ubiká. Tambe skolnan den serkania den munisipio Haarlemmermeer, bista den área di Hoofddorp tambe, no tin skol e dianan aki pa motibu di e mal tempu, einan tambe nan fang op un kantidat di pasahero ku tabata ta mester a sali di landsite pa bai airsite, esa ku mester a bandoná aeropuerto Schiphol. Ora nos ta hasi pregunta na bosero di Schiphol pa medio di chat ku nos a manda pa un dje funshonarionan einan pasobra nan no ta kontestá telefòn asina drùk nan ta, nan no por bisa, nan mes no por bisa ku eksaktitut ta kuantu ta e personanan ku a keda pegá na e momento aki. Pa loke ta KLM, KLM sí a saka un komunikado den kual nan ta anunsiá ku dado momento nan no por yuda pasaheronan mas buska hotel pasobra den e área aki tur hotel ta yen i sigui bai den sur di Hulanda hotelnan ta yen. Nan no sa na unda pa akomodá e personanan aki i ya konsekuentemente no solamente e munisipio di Haarlemmermeer bou di kual Schiphol ta resortá pero tambe Amsterdam nos a komprondé, mas abou Leiden, mas ariba Alkmaar, Purmerend tambe ta yuda buskando lugá pa ubiká e personanan aki. Tin un promedio di sinku dia mester bisa di di pasaheronan ku pa e próksimo sinku dianan aki nan no por pensa mes ku nan lo haña un buelo pa nan por bandoná Hulanda. Asina dramátiko e situashon aki ta. Nos ta papia di aeropuerto Schiphol, laga nos ban mas sur, surwest di Hulanda, kaminda e terminalnan di e containerhavennan. tambe na Rotterdam ta será. Esaki ta debí ku tin hopi neblina dor di e sneu i ijs aki ku ta kai, pero tambe sierto brugnan ku no por habri pa e barkunan kontinuá nan nabegashon pa nan por yega n'e konteinerhavennan. Konsekuentemente, esaki tin su feedback tambe kuné, pasobra apesar di e konteinernan ku no por yega Hulanda, ku no por wòrdu bahá na Hulanda, bo tini ku e trùknan kargero tambe ku tini lastra konteinernan for di Bélgika, kaminda tambe tin mal tempu, pero for di Alemania pariba di e grensnan aki no ta kore e dia di awe pasobra Meneer nan ta bisa e kaminda ta yambo yambo i pa motibu di siguridat tur e kompanianan di transporte aki a disidí di paralisá. Esaki tini su efekto di dominó atrobe kaminda den vários parti di Hulanda sigur den e dòrpnan chikitu den e partinan parti oost di Hulanda pero tambe provinsia di Utrecht ta duna di konosé ku e kantidat di Rekinan ku tin produktonan ta birando bashí i tambe den e frizernan kaminda tin karni i kaminda tini berdura tambe ta birando bashí. I mester bisa ku mañan, pa loke ta mañan Servisio Meteorológiko di Hulanda a duna di konosé ku e wer lo por drecha un poko, lo bai kai ménos ijs, pero nos no sa ku mesora por tini un wederstart. Op manera nan ta yam'ele, pasobra tin hopi kos ku mester start di nobo. Por ehempel, e treinnan ka para, bo mester bai programá nan kompletamente di nobo. Temporada ku nos a tin e boemeltreinnan ku ta kore riba diesel, ta djis bo ta start e motor, bo a start e. Awor aki bo mester bai programá nan, bo ta haña bo ku ora bo ka bai programá nan, nan e programa mester drenta serka luchtverkeerleiding di e área òf Hulanda kompleto i e e sistema pa start nan ta tuma nan tempu. Pa loke ta área di Amsterdam, busnan no ta kore. Tram si ta kore na Amsterdam, no den tur área, tin sierto partinan ku mester subi riba brug i nan nan no por subi, nan ta slip bai bèk. Anto pa loke ta Rotterdam, Rotterdam a para tantu tram komo bus algun ratu pasá debí na e mal tempu ki metronan si ta koriendo, un situashon ku sta bisa bastante bastante alarmante n'e momentonan aki na Hulanda. Ta un situacion cu pa ultimo bia, Patrick, ta aña 93, 94 den e winter di e aña ey nos a mira y e cantidad di ijs cu ta cayendo, e cantidad di sneeuw y ijs cu ta cayendo ta di shete y mi ta comprende awor aki te cu dies centimeter pasobra A bira nochi i ora bo ta haña bo ku mas ta bai kai pasobra e nubia ta keda pará, no tin bientu pa sigui supl'é. Nos no ta spera ku lo bai tini bientu pasobra si bo haña bo ku bientu e ora di kódiko oraño tini pasa pa kódiko kòrá e ora ta nifiká en bèrdat keda den kas. Un situashon ku e studiantenan ta kontentu, si no skol tur e dia na kiko. Si, nan a manda bisa ku no tin skol. Anto tin otro tip tambe ku mi a duna awe mi ta kaba pa televishon Nos TV na Boneiru i Kòrsou ta ku si bo tin di biaha den e temporada insigur aki bèk pa pa Europa, pa pa Hulanda mihó dicho, purba na minimalisá bo bagashenan. Pasobra nos a komprondé di no di for di nos islanan pero di otro partinan ku avionnan mester desviá pa Düsseldorf. Esei ta nifiká bo ta bai Alemania, pero ora bo yega Alemania, laga nos bisa bo a sali komprondé for di Santo Domingo òf bo a sali for di Miami, bo a sali ku Delta òf American Airlines e no por baha na Schiphol. Nan desvi'é el a overshoot Hulanda, el a bai baha na Düsseldorf, te e aeropuerto mas serka di frontera. Parti pariba di Enschede, Enschede i Venlo, Limburg. Ke men ora bo baha einan ei, awor ban pa bo hupa pa bo drenta Hulanda to laga nos bisa bo bai parti west di Hulanda, Amsterdam, Den Haag. Oké, bo a drenta un trein, por ta e trein ta yega te Zwolle. Kon bo ta sigui kontinuá yega? Anto bo mester tin bagashe huntu ku bo. Anto den e bulamentu di hanshanan aki paso bo ta yega tussenin. No ta un buelo programá e ta pa Düsseldorf tampoco. E bagashi por ta nan ta lag'é, por ta despues un par di dia. Tur e konsekuensianan aki tambe. Nos ku a biaha hopi konosé e kosnan aki tambe. Ta bon pa konsehá esnan ku ta biaha pa zòrg pa bo bai ku un un Handbag. handbag. I zòrg pa bo tin konan esensial den bo handbag. Paso gaat er van uit ku bo maleta no ta bai yega. Ke men wapa den loke ku bo mester sigur sigur, si ta skol bo ta bai, bo laptop, bo bo konan, bo koi skolnan, bo koba mester, bo yabi, tur kos den bo handbag. Anto gaat er van uit e ora si bo maleta no yega of yega su mañan dos dia, ku bo por sobrevivi, bo por bo por biba normal, no ku bo ta bai keda pegá. Paso e temponan aki, e siguiente siman sigur ta bai ta hopi. kaótiko pa esnan ku ta bulando pa Hulanda. Korekto. Otro informashon ta ku nos ta bini bèk den regio i nos ta bai wak kon e situashon ta entre Venezuela i señor Trump. Pasobra na e momentonan aki tin un diskushon i mester bisa tin un tenshon ounke ku señor Nicolas Maduro a wòrdu detené i wòrdu hibá Merka. Ta asina ta ku Trump a duna sierto deklarashonnan ku no a kai den bon tera, sea ku e presidente, si nos yam'é presidente interino, kende ta señora Delcy Rodriguez, kende e dianan aki ku ta tras di lomba a huramentá, a wòrdu huramentá dor di su propio ruman di asamblea manera nos a komprondé. El a kambia seguridat tambe di Maduro, el a pone di dje mes. Sí, sí. Korekto. Anto el a pone esun di dje mes, ki ta e motibu, ya, nan ta duna deklarashon di dje, pero señor Trump anteriormente a duna un deklarashon kaminda el a bisa na mundu kompleto ku na e momentonan aki señora Delcy Rodriguez a mester sinta einane en lo sòru pa e temporada di transishon. Ora bo bisa temporada di transishon ta nifiká ku abo pafó di Venezuela ounke balaga nan sinta e hunta t'ei ainda ta señor Maduro so. a wòrdu ekstraditá, ora bo ta papia di transishon, a ta nifiká ku e ora ei abo tin un tim pa bo por drenta. Ke mi nima kana drenta akinan na bo ofisina den boso studio, anto dado momento mi ta bisa bosnan, bosnan tini dos dia di transishon. Pero señor. Dikon e papia ku ne di biaha pa laga Maduro bai? Pasobra el a bisa nan ku nan ta eksihí. Sí. Pa laga e bai mesora. E huntu ku Cilia. Sí, pero loke a sosodé tabata ta ku nos no sa eksaktamente internamente ke a sosodé, ruman. Pasobra e e mi ta haña te awor aki e manera ku mi a ophetivá e entrega òf entrega e detenshon di Maduro a bai poko fásil. Ruman, e no sa mi keda drenta. El a el a bai poko Segun mi fásil. no, pero e e e e ta segun mi ta tin konfrontashon sí. Ta tin konfrontashon. 55, ora ki mi ta informashon ku ta 55, promé nan a bisa 35, despues el a oumentá, awe nan ta papia Di di kual mayoria ta 55. kubano. Kubano. Ke mende no tabata konfia ni su propio hendenan tampoko. Pero echo ta ku e deklarashonnan di Trump aki pa transishon, anto e señora Delcy a manda bisa ku dado momento no tin ningun hende ku ta dirigí akinan, ta e ta esun ku ta disidí. E ta contradeci Trump y e ta bisa el gobierno de Venezuela rige en nuestro país, mas nadie. No hay agente extreno. Anto e unico cu por dicidi eynane ta Dios. Ke mendi el a manda Trump. Pero Trump ainda despues ta duna un otro declaracion cu ta bisa cu e cambio mester bini mas lie cu ta posibel. Awor tin informacion manera The New York Times a saca ayera den oranan di atardi cu tin preguntanan cu ta coloca den laira con bini y dicon e otro personanan cu ta den e staf halto di e regimen, meneer tur e generalnan, no a wordo detene y extradita. Awor ta parce cu segun The New York Times ta riba conseho di Servicio di Inteligencia Americano, CIA, Señor Trump a actua paso CIA ya cu manera nos a anticipa, nos a bisa anteriormente, pa basta tempo ta den Venezuela, lo a haci un evaluacion, un risico analisis, men nos den terminologia di seguridad, y a bisa cu dado momento si bo laga esnan aki na mando, lo nan por haci e temporada di transicion mas lie cu ta posibel, anto bo por drenta. Pero si bo a bringa cu nan, otronan cu ta sostene nan tambe, Esnan ku ta nan onderdanignan lo lo rebeldiá i nos tini mas trabou e ora ku mas atake i mas bringamentu etcetera etcetera e kos tin ta kaba i loke Trump ta ke un blitzkrieg un kos lié manera un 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 blitzem saka Maduro mas lié posibel pero e punto ta ku tini un kos sekundario tambe ku ayera tabata wòrdu komentá ta e echo ku por spera ku e sobranan ka keda, lo bai negoshá ku nan, lo bai kumpra nan, anto lo bisa nan, Bosnan sa kiko? Buska un pais ku ta boso amigu, bosnan retirá pa merka drenta. Ta bai p'e petrolio atrobe. Asina mes, ta bai p'e petrolio i manera ta tira manga riba tur e miyones di barí di petrolio ku ta sali riba barkunan, awor ta riba barku ruso. Sí. Sa kiko di pasa? Awor aki mester bisa tambe ku dos barku a keda di enter atrobe. Ta trata di esun ku tabata Bella Uno ku e sil, sí, esei ta Sofia. Esei ta di dos. Ta dos tini, bea nan a entre net ora ke tabata sali pa noordoost di Caribe pa subi Atlantico. Bea anteriormente, bea uno, anteriormente nan tabata pa entre caba, pero dor cu rapidamente nan subi bandera Rusiano y a verf e barco riba su dek cu sintom E e e bandera Rusiano, e ora e Merka su komandantenan a bisa wak un ratu laga nos ban wak e kos aki bèrdat. Aparentemente nan a kambia e bandera rápido nabegando den algun ora di tempu i naturalmente Rusia a a a koperá ku nan. Pues esaki ta e flota laga nos bisa spiritu e e e e ghostnan eigenlijk e spook float ku ta purba tòg di transportá e krudo di forma ilegal pa paisnan ku tin un embargo riba dje. Asina erg e negoshi ta, no Pascal? Si, e negoshi ta asina ta. Anto esakinan a enter dekomisá, anto den Karibe tini esun otro aki, esun ku nos ta mira aki, esei ta Sofia. Esei ta unu kargá kargá, e ta un tiki mas chikitu ku e Bea, anto nos ta mira kon e sil nan aki komendo ta baha riba dje. Ta hopi hopi plaka akinan e mester bisa I na unda e petroleo aki ta bai, nos ta kere sigur lo e bai den e tankernan, den e tankinan. Somewhere por tanto a kuri biba nan Puerto Rico, mas liegu ta posibel tambe riba estado unidense, estado merikano. Ya, nan ta bezig, nan ta aktivo den e área aki. Ke men e wegi petroleo aki tambe bo ta kibra pia si di Venezuela di forma di Korekto, bo ta tur kibra e dealnan ku Maduro i su hendenan tin ku e tur e pais komunistanan aki. I bo mester komprondé, Total diablo di nan, no? bo mester komprondé, mi ke duna un bista un poko internashonal, for di despues di e guera di Ukraina, ounke tin e embargo riba Venezuela, Venezuela a saka masha tantu krudo for di for di su posnan i distribuí nan na rond parti di mundu, pasobra ta tin kaminda via di e ship to ship riba laman nan ta bira. Bo bisa legal ora bo pasa nan riba un barku ta karga kisas testa nos banderanan. Bo ta komprendé pasobra dikon? Pasobra e krudo aki ta un krudo ku bo por saka masha tantu produkto for di dje. Ta p'esei e tabata unu ku mester bai den un ketkraker manera tabata e kaso na Kòrsou i for dikon for di dia di Ukraina tin e problema por haña e krudo aki pasobra ta kuater sinku kaminda so na mundu e krudo aki ku ta saka asina tantu supstansia ta por wòrdu saka for di pos i Venezuela, si bo mira e bòl, si bo kohe e bòl pone Venezuela riba dje, nèt bou di dje bo tin Ukraina, kaminda bo tin mesun tipo di petroli. Mientras tanto esei ta informacionnan cu nos tin pa bo awe. Mi kier acorda bo tambe riba PKF shownan. PKF so tin varios cambio importante den reglamento fiscal cu lo drenta na vigor den 2026. Negoshinan cu ta sigui basa riba informacion di aña pasa por core riesgo financiero y di cumplimento innecesario. Pa yuda organisashonnan keda adelantá, PKF, Dutch Caribbean and Suriname, ta organisá un seminario di aktualisashon fiskal riba ocho di yanüari 2026. Ocho di yanüari, esta mañan, nuebe di mainta pa diesunor i mei di mainta, dos ora i mei ku ekspertonan presente. E seminario ta dirigí na doñonan di negoshi, i profeshonalnan di HR i desisornan finansiero ku ta deseá di komprondé di manera klaro i práktiko kon e kambionan fiskal ta afektá nan. Pa mas informashon, esaki lo kosta 175 dòler pa persona. Bo bai riba e página di PKF. Bo ta haya tur kos, tur informashonnan aki, pa asina bo tambe partisipá. E ta importante, tene kuenta. Ta bai tin un apertura grandi, un gran apertura dia 14 di yanüari di nada mas i nada ménos ku Princess Casino, ku ta keda Na Embassy Suites, seis or di atardi, Rincon Boys lo ranka sali. Un casino nobo, moderno, ku mashinnan moderno tambe. Esei ta Princess Casino, ku dia 14 di januari ta warda bo. Ta bai tin open bar, rifa, prijsnan cash i hopi points extra pa e anochi aki. Nos ta warda bo na Princess Casino. Awe bo a bishita un rato, un casino nobo, nechi nechi mi brother. Esei ta Princess Casino. Anto mira tambe ku wegi bingo ta ranka sali dje su nor i hopi hende ta hungando bingo fo'i trempan. Nan ta bai entretene nan mes. Hendenan ta bai hunga bingo pa entreten nan mes durante dia. I esei sigur ta sigur ta algo di apresiá. I nan mester hende pa traha tambe. Atencion! Princess Casino mester hende pa traha. Posishonnan ku tin habrí. Ta pa cocktail waitress, bartender, cooks, shift manager, table supervisor, dealernan, surveillance, slot attendant, slot technician, slot supervisor, cage supervisor, cashier, security officer, cleaner y driver. Tur e con bin cerca nos, pasa un rato yena bo form y cla bo ta. Bo mester trabou? Tin trabou! Princess Casino ta warda ariba bo. E Aruba tambe un rato asina aki mi kier a bisa bo ku na Botica Santa Cruz bo por kumpra bo Oxi Plus. Na Botica Santa Cruz bo por kumpra bo Oxi Plus asina ta pasa awe busk'é bo ta rèk bo bida, bo preshon di sanger ta bon, bo suku ta bon kontrolá, bo triglicerides, bo kolesteròl, p'esei Oxi Plus Ta un pildo perfecto pa bo bebe. Akoya Curaçao Resort and Villas and Spa ta kla pa komoda bo kualke momento ora ku bo bai di bishita aya na Kòrsou. Bo kas na Kòrsou ta Akoya. Nan ta warda bo. Pool públiko, apartamentonan privá tambe kompleto ku dos tres kamber i ku pool tambe privá. Tur esei ta na Akoya. Nan ta warda ariba bo aya na Akoya. E Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó. Abo tin problema ku fruminga, kakalaka, raton, djaka? Awel mi kier a bisa bo ku Primito ta e lugá ku bo mester bishitá. Pa asina bo papia ku e hendenan, nan ta na bo loke bo mester, anto abo mes ta hasi e trabou. E veneno pa e djaka ku e raton, insektisida pa e problema di di fruminga, kakalaka, tur e konan ei nos tine pa bo. Na Primito, nos tin un kiosko ekipá. E ta keda pariba di Nagico of Subway na Dakota. Nos ta warda ariba bo. Anto The Movies kier recorda bo cu entrante mañan nan ta bay tin Primate, peliculanan nobo, Rental Family, Greenland dos, Migration, PG 13. Ke men peliculanan pe siman aki ta on na Gloria The Movies. Nan ta warda ariba bo. Asina ta bay mira Bo pelicula y pasa rato dushi aya na Gloria comiendo dushi etc etc. Aruba nos yega na final di otro noticiero di Enfoke awe nos ta charanson sunchi dushi pa bosnan y nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Bay poco poco. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico.com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Ami mes no ta usador di Oxyplus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa Oxyplus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e Oxyplus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe e ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra pa ocho ori mainta te cu cinco or di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ori mainta pa un or di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden. Aru Parking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo paga p'e pa e periodo ku bo paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e.